Mulane dawuh Imam Ghazali iku jogeman Islam dipimpin wong saleh, kudu wong alim sih. Soal kok ana salah wis gampang lah, sementing ngalim sih. Karena ilmu ini cukup. Contoh paling ekstrim ya, kowe ora usah lebokno ati. Contoh paling ekstrim. Qaulul haq tetap hakun. Sampai Nabi ngendikan mangqala la ilaha illallah jannah. Nabi ngendikan wa in zana wa in saraka. Andai kan Islam di bawah soleh, wa in zana wa in saraka itu tidak Islam. Karena zana saraka itu tidak soleh. Artinya ning bab ilmu, kalimatul haqqin ya ben tetep kalimatul haqqin. Ayang kana qailu, siapapun yang ngomong itu harus kita terima. Ojo pepe ana wong la ilaha illallah tapi ketau maling, kowe korupsi. Ojo Islam, enggak ada begitu. Tetap oleh apa? Islam. Tetap karena ilmu tadi. Ya sudah, ngaji itu ingin tahu itu kebutuhan. Sudah, meskipun akhirnya ya tetap begini ini. Ya, jadi ilmu misalnya kayak bojomu cemburu ngamuk, ya normalnya wedok cemburu. Engko bojomu ya ora usah sok-sokan harmonis. Wong lanang ngerti dhuwit ya polah wis iku ya ilmu. Kalau sekali mukadimah nggih, kowe ora usah niru, ya ora usah sok-sokan suci, wis biasa wae napa. Lelaki itu dewatak aneh dan itu normal. Mulane lelaki itu seneng saltona, seneng kuasa mutlak. Itu ndak nabi, ndak selain nabi di bab ini sama. Lelaki itu suka perasaan apa? Saltona. Jadi misalnya kowe nih di bojo kok neng wayu sugih. Iku wis otomatis rapati syahwat. Nak kere rapati ayu dari kere terus kon nyapu gelem. Iku luwih syahwat. Karena ngadepi wong ayu iku wis nyaline entek lelaki itu ya. Lho contoh gampang ini, contoh mudah. Ndak ini supaya logikanya jelas. Contoh paling gampang ini. Ada kayak gambaran di sinetron atau di film dia bahas kan ini gambaran sosial. Ini kan urusan sosial, bukan urusan ilmu. Urusan apa? Sosial. Dianggap biasa ya. Majikan cuantik kaya raya, naik Alphard atau Mercy terbaru. Kaya raya ijek rokan ya. Terus supirnya ku Munib gak hiper. Munib itu jenis lelaki hiper, tapi supir buruk. Sahabat enggak kan? Mergo kalah kelas itu wis. Nah, saiki walian. Munib sing sugih. Dia pembantu sing rapati ayu. Jauh di bawah itu. Tapi marat. Tak iso rado ngono to. Iku mesti Munib. Lho kok. Nah di bab-bab seperti itu Allah kepengen maklumat no. Hukum-hukum sosial itu universal, hukum-hukum psikologi itu semuanya itu universal. Artinya gini, justru dengan teori ini, kowe kok nak krungu cerita seperti ini tuh biasa. Justru ini mulyakno Kanjeng, karena ini cerita selera lelaki. Hafsah itu kan anaknya tokoh, putrinya Sayyidina Umar, putrinya tokoh, donatur macam-macam. Aisyah juga putrinya Abu Bakar, donatur terhormat. Maria secara lahir, kita tentu ngomong secara lahir. Maria secara lahir kan mau cantik dok, tapi statusnya amat. Tapi kita Kiai Indonesia tak biji ape. Tidak ada mengatakan amat, tetap dibakas istrinya Kanjeng Nabi. Tapi secara hukum fikihnya Maria itu kan amat. Di sini disebut amat atau jariyah. Itu kan hadiah dari Muqayyis Malikil Iskandariyah. Disuruh Islam enggak mau, terus dihadiahkan Maria. Jadi secara lahir, sudah saya ulang lagi, tidak mengurangi rasa hormat kita kepada Maria. Memang secara lahir Maria itu orang biasa, cantik orang biasa. Nah, Nabi ketika giliran di Hafsah itu pernah di Maria. Lebih nyaman ya dengan Maria. Wah, akhirnya di demo karena Mbak Hafsah Mbak Aisyah. Lah, wong lanang yo padha nek di demo yo kaget yo wedi. Bareng kaget, iku Nabi lucune bareng kaget tuh. Wes pisan iki tok, aku bariku ora bakal ngumpuri Maria. Wes pisan iki tok, aku ora bakal ngumpuri Maria meneh. Di demo dipaksa supaya Nabi itu cara kasarannya menceraikan Maria atau menghilangkan Maria. Maksudnya enggak yang termasuk istrinya. Pokoknya walhasil kan. Saking paniknya Nabi. Nabi. Iki ora fotone. Nah, pangeran yo unik. Pangeran tetep wis desain lelaki mang seperti itu. Pangeran ora usah haram, no mat. Wong Maria iku halal kok, Mbok. Mau perkara kowe wedi mbek Hafsah mbek Aisyah ora. Ora mat. Wong lanang tetep wong lanang, sing halal ya tetep halal. Intine Allah iku bela watake wong. Wes clear ya. Aman ya. Aman ya. Jadi malah Allah gojlok, mat wong barang halal kok mbok
haram. Mau perkara kowe wedi ambek Hafsah ambek Aisyah. Wedi bojo donatur ngono ta, Pak. Wedi bojo donatur. Ya. Jajal ngene contone Mas. Toha pidato, ana ustadzah ya, dia dhuwit wayu. Ambek MC rapati ayu tapi wong biasa. Seneng dia. Wis jam ndi. Seneng nurut kan ya. Ra ustadzah sing padha-padha entuk 5 juta ya. Gak nyali ya. Kena mental. Tapi nak krungu MC, ayune sak ngisor ustadzah lah, sing entuk mok 200 kuwi. Dia nyali to. Mergo ijak aku kan. Tak baleni wis iki sing nyata ya. Toha untuk 5 juta. Ustadzah sing mat tenare 5 juta. MC 200. Ayune ustadzah 7. Ayune MC 5. Milih ndi? Milih 5. Mergo wong lanang butuh saltona, butuh kekuasaan. Clear ya? Wani nyeluk. Dadi bareng Nabi panik, Mas. Panik. Muni ora sepisan iki tok, ora bakal ngumpuli Maria. Meneh. Mergo panik ngadepi Hafsah mbek Aisyah. Anak tokoh. Nah, bukti lagi. Kenapa nyuwun sewu ketika Yaumu Hafsah? Kan sebenarnya Nabi bisa saja nyuwun sewu ngumpuli Sofia kan istrinya juga. Sofia ya anak tokoh. Masa anak kan Sofia ya anak tokoh. Maksudnya ngene, bareng Kanjeng Nabi panik ngaramno mau golek ben bojone Rido pengen orang ngono mat, lelaki tetap lelaki tetap lelaki. Dewata ngono itu biasa, apa? Punya selera. Yang jelas butuh saltonah, napa? Ah, mlane nak dadi wong lanang sing sugih ben duwe saltonah. Jadi misalnya ini, Gus untuk neng rapopo, tapi rezekine kok Gus sehingga kowe di saltonah. Orang libro. Gus untuk neng iki Gus musola, ning neng pondok. Wah. Iso sama. Gak apa-apa. Gak ngene lho. Gak apa-apa misalnya di pengurus travel tapi sing wedok sing di travel iki mau TL kan ya ora kalah ya. Mental. Pacan dadi kucing. Pacan dadi kucing. Gak apa-apa misalnya Gus tok ning tapi rezekine rezeki Gus. Misalnya ning neng musola atau pondok cilik sing guse gede, tapi iyalah pokoknya walhasil kudu tetep menang ngono. Ada ora ya loro. Dadi kucing. Lah tapi pangeran iku maklumi watake wong lanang. Ora usah haram, no mat. Maria ora usah. Gak ada bojo mulyane sing protes, gak sing halal tetep halal. Tapi Nabi kan diprotes tok mat, kan njuk pegat masalahnya bojomu njuk pegat. Nabi kan mau Aisyah be Hafsah gremeng tok Mas, ora njuk pegat. Lah sesal Tuhan tok MC. Iku bedane kowe mbek Nabi. Nek kowe 1 tambah 1 jadi 0. Kumen ya anak itu ning lagi. Ya, dadi pangeran iku ya unik. Intine Quran yo bakas urusan lelaki, Quran iku wis kabeh dibahas. Wis santai ae. Kowe dadi lelaki ora usah isin wis biasa wae, napa? Biasa wae, ora usah sok-sokan suci biasa wae. Nah, sing berbanding. Ya, saya didiskusikan secara ilmiah, didiskusikan secara ilmiah nek iku normal kabeh. Ngono iku kabeh. Nabi Ibrahim ya padha. Sarah iku anake tokoh, ayune kenemenan. Ora trimo ayu, ayune kenemenan. Sampai disebut ajmalun nisa. Lha iku Nabi Ibrahim ya rapati dia anak awal-awal mbek Sarah. Akhirnya untuk Hajar duwe anak. Hajar itu cara lahir tak balen, cara lahir iku kan ora khurram, hadiah juga. Jadi cerita-cerita niku wis biasa ae dadi wong lanang. Mulane nek ben di Saltona iku ya aja TL, ya aja kiai abal-abal, aja kiai cilik, munisan sing gede dadi Saltona iku urip. Dong ya, Saltona iku urip sebagai lelaki ku. Oh iki ora nglompak kabeh potongane. Kakek nyapu ya, Bu. Kakek apa ya? Nyapu. Ngomong terus nyapu isa-isa. Ya jadi banyak ulama dari awal, ya saya ulang dari selalu menyematkan ke Nabi selain Siddiq, Amanah, Tabligh, Fatona itu tetap disematkan Al-A'rad
al-basyariyah. Nabi itu punya sisi manusia karena hanya bisa dianalisis dengan sifat manusia di bab-bab seperti ini. Saya lagi di wilayah-wilayah seperti ini. Kalian Nabi ku tokoh. Nabi lebih nyaman dengan garwa rondo. Biar masalah Nabi itu banyak. Perawan raro karepe. Kok ada paham ya? Eling dona. Iki yang hasut Artinya gini loh. Makanya Nabi awal jadi tokoh. Logikanya gini, kayak awal jadi tokoh, problem langsung banyak. Iso bang di bojo culun. Umur 17 tahun, 16 tahun kan enggak kebayang. Tapi nak duwe garwa rondo, sugih, cakap dan punya karyawan banyak. Ada tambahan nih karyawan banyak. Kan langsung jadi mesin cara bahasa politik, jadi mesin politik. Jadi Allah desain kekasihnya pun pakai desain basaria. Normalnya wong lanang iku nak awal berjuangan seneng di rumah. Lah ono mantule akrab mertua. Mereka bojo mau kena nggo kelon, mertua kena jak rembukan. Ono nganggo. Lengkap oke. Oh iya teko kabeh. Wis wong eleng-eleng dadi nabi ya ora ngalami al-arad al-basariyah. Ya wis ngono, biasa wae. Rondonya wis biasa. Yo ngompat yo ngomit. Mulane kula niku tambah yakin, hakul yakin. Sing iso jaga Islam mboten saleh, ilmu menengan. Saleh itu terbatas. Ya saleh seneng tahajud, terus wong liya nek ora tahajud mbok anggap kebo. Ora turu. Lagi dalail setahun semongan mangan jadi kebo omongan. Kalau ilmu kan cukup. Misalnya SPP poso iku ora wajib, sing wajib mau Ramadan. Tenang ngadepi apa wae tenang ilmu. Slow kan ilmu kan ya tenang. Ono balik katut MC ya lagi kan biasa. Tapi rawani. Kita paling enggak bareng krungu kabar ono ustaz juga manusia kan. Ilmu itu cukup Mas, gue nganasi wis cukup. Siap. Misalnya krungu munib nyapu ya wis lah. Pantes. Ora donatur. Ya ora donatur ya kudu nyapu. Sarungan dipinjok terus. Ambek gedongan. Bariku isa-isa. Ya wis. Masalahnya apa? Masalah isa-isa ning. Ya clear ya dadi nabi ku ngalami ya larot. Lah sing ra kena ditiru Nabi Daud, nek iku kenemenen iku. Sebab iku kenemenen masalahe bojone wong pas iku. Terus ndonga supaya bojone mati, gak mati-mati. Walhasil sing cerita akhirnya mati tenan dadi garo Imro'aturia iku. Nah iku kebablasan to, nek iku aja lah iku parah iki. Yo nek iku ora. Pokoke nek seneng pilihane loro, perawan to rondo. Lah kan isih iso dinikah. Nah bojone wong kan ngenteni mati macam-macam. Ribet. Siang dia. Tapi apapun iku tetap al-arad al-basariyah. Jadi Semangat ya. ya dadi surat tahrim kudu dibaro selera lelakine mau sedhik ae sesuk ngaji tabarokah sesuk. Tapi ku nyata Mas. Memang makanya dulu itu kan raja-raja dulu itu ada istri gagak sing pokok iku permaisuri. Nah, tapi kan iso bayangno, permaisuri kan putri raja, kaya, cantik. Iso bayangno kan tingkat ketakutane sing lanang ku. Kan kaya selera. Akhirnya dia kita asli deh. Wes tetep pengalaman aku ngetes wong ngene iki gak. Metu kabeh kan do ketok asline kabeh. Iya. Ketok kabeh. Itu asli nego. Ketok asli deh. Akhirnya terus, nah karena nyamannya mbek selir, akhirnya dia anak sing gagah-gagah juga kan. Akhirnya terus konflik kan, putra kok selir mbek kok permai. Tapi apa niku nganggep masalah hak iku ya tauhid.
Ya masalah hak itu tauhid dan yang dialami Nabi ngadepi perempuan itu dianggap al-arad apa al-basariyah. Sing protes ya bener, Hafsah Aisyah ya protes wong dekne putrane tokoh kok kalah mbek Maria. Nabi ya ora salah wong pancen lelaki mawon. Mau tak kon anggap iki normal wis clear normal wis. Angel tem wis ya biasa ya wis terusno. Was ya nak. Ya mau lo contoh gampang ya, ono ustadzah ayu urung rapi, mitraan mbek Toha pidato, sangune padha 5 juta. MC mau 200, ayune sangi sore. Kayak kon milah dia. MC lah kan dah gitu tuh. Iso gaya. Iya iso gaya kan. Kan rezeki 5 juta iso go biaya sing rezekine 200 kan. Tidak padha 5 jutane. Lagi Toha WA. Tatuwek polah. Ya cawe-cawe kan di Saltona Mas. Ustazah kaya cantik. Kan dia bisa milih Joko sing ganteng lah apa ketemu makhluk sing wis. Milih semua tak tamu. Penak tau ngaji lah ya. Nah, ilmu itu cukup untuk semuanya itu cukup. Nah, tapi nak nganggo kesolehan itu gak cukup. Karena mau kesoleh lagi tahajud rong dina rong turu kebo. Ngaji ra paham nang ora ngaji. Dunya pisan ra ngaji, nek ngaji ya ora paham. Tabtaghi ardo ta'zwajik wa huwa ghafurur rahim. Qad farada teman-teman nentokno sapa Allah syariat tegese nentokno sapa lakum utawa nyariatno takhillata emanikum ing ngurai utawa ngudari sumpah-sumpah sira kabeh. Takhlilah tegese ngudarno aiman bil kafarah lan bayar kafarah al mazkur yang disebut fi suratil maidah ing dalam surat maidah. Ini fa kafaratuhu it'amu asyarati masakin min awsati ma tutimu sadu. Wa minal aimanan iku setengah saking sumpah tahrimul amati ing haramno aman. Lan kula pengagum Kiai Indonesia. Ning bab iki ya aku pengagum Kiai Indonesia ora tau ketrucut muni Maria iku amat utawa apal tetep darane apa garwa. Padahal jelas cara akidatul awam atau Ibrahimu min tapi tetep ora ono sing maknani amat tetep maknani iku garwa. Padahal teng mriki jelas Maria iku disebut nyuwun sewu amat jariah. Nek nggih Jawa tetep garwa. Gak mentolo lah mosok putra garwane Nabi. Wah, hebat Kiai Jawa nih bapak meniku. Lho muni mergawe umroh ya ora, Mas. Sowan Kanjeng Nabi. Wah, tapi tenan Kiai Jawa. Sowan tetep. Artine ya mergawe bloko tapi tetep istilahnya sowan ya. Sowan, masyaallah. Tok Batam Mas wong darani dakwah lho Mas. Wis pokoke apik adat Jawa siar-siar. Apik soalnya Kiai Jawa iku. Lambene Gus. Ora ana bahasa ngeblesno iku. Sowan. Apik. Sowan masyaallah. Wahal kafar, lan ana to mbayar kafaratul yamin sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala muqatil, iya, ataka merdekano sapa Nabi rokobatan ing budak fitahrim Maryata ing dalam ngaramno Sayyidah Maryam. Jadi pangeran itu tersinggung, nak ono barang halal kok diharamno. Ya mau mergo pangeran sing desain kaum lelaki. Kelakuane ya wis ngene ku. Dadi ora usah sok-sokan. Suci. Ya ora usah ngaramno barang sing halal. Wis akeh rawanillah tepaya iku halal. Tapi soal wani rawani urusannya aku ambek pengusiran. Penghasilan. Ya, jadi kowe nak rawani wae ta iku urusan pengusiran. Wani mulai ta ora? Apa balik ning Demak? Resek, Gus. Sampai resek. Oh ya Allah. Waqala dawu sapa Al Hasan lam yukafir bayar kafarah sapa nabi li annahu kersane Nabi sallallahu alaihi wasallam iku maghfurun dan sepura sapa lahu kedina. Wa ta'ala maulakum dat sing bendarani sira kabeh nasirukum tegese sinungi sira kabeh wa huwa al alimul hakim. Wa id asara wa kul nyesori asara nalikane ngrahasiakno sapa nabi kanjeng nabi la ba'di azwaji maning sebagian garwan nabi ya tibadul azwaj ku Hafsah temriki Hafsah. Hadisan ing siji pembicaraan. Wa ta al hadis tahrim Maryata ngaramno Sayyidah Maryam wa qala laha tatufsi. Aja beritakno sira, aja nyebar sira hi ing ikilah tahrima Maryam. Falam manab monggo semasane nyeritakno sapa Hafsah. Maksude ba'dul azwaj
bihi bima asarron nabiyyu Aisyah ta Aisyah. Denan krana nyangka minha sangking Hafsah an ing sedene kelakuan la haro jarum bebayan ing wujud fi dzalika fi tahrimi fi ifsa'i sirri gelarno rahasia wa adara lan ngetokno hu ing ikilah ifsa asirri ifsa Hafsah li sirri Rasulillah sapa Allah atlahu tegese mirsakno sapa Allah ing kanjeng Nabi alaihi ing atase ikilah ifsa sirrihi. Maksudnya sing lakoni Hafsah alal munabba'i bi sing atase ingkang diceritakno bi al arrafa mongko merohna sapa Nabi ba'da ing sebagiane ma afsyad ilai Hafsah wis rujuke sak rujuk-rujukmu sing nek rujuk kuwi jelas bener e. Kowe jelas bingung e. Li Hafsah ta mari Hafsah wa arada lan mengo sapa Nabi an ba'dun sang sebagian. Takaruman kono sifat mulya min sange Nabi. Kala mana ba mengo semangsane nyeritakno sapa Nabi ha ing ikilah Hafsah ta ba'dul aswad bihi bima afsyadhu qalat mongko dawuh sapa Hafsah utawa ba'dul aswad man ambaka man de sapa amba nyeritakno sapa man ka ing sira hada iki cerita qol dawuh sapa Nabi nabba'aniya nyeritani ingsun sapa al-alimul khabir Allah kang al-alim al-khabir. Dadi ngene garwane Nabi ku kang songo iku ana mitra koalisi no. Dadi ana grup ora. Ana grup Hafsah Aisyah iku grup. Maria Sofia iku sak grup, terus Zainab sapa sak grup. Iku nak di masalah iku saling seneng nak sitok lagi di problem iku seneng. Nah, tapi dari semua grup itu paling dimangkeli Maria. Maria iku nyuwun sewu ya, saya ulang lagi cara lahir ya. Kita tidak ngurangi rasa hormat. Maria itu cara lahir paling wong biasa. Terus paling wong biasa atek nyuwun sewu trimo hadiah raja. Jadi pemberian. Pemberian ke rajamu kayak itu. Tapi Nabi ku paling nyaman mbek Maria. Jadi semuanya sepakat nak Maria ono problem ku seneng. Lah Nabi ku digeruduk ya nak bareng digeruduk tadi Nabi ya lelaki ya, sing pertama geruduk pertama itu Hafsah, sedurunge iku cerita ning teman koalisine. Bareng kok wes diwamuk Nabi diwamuk bareng diamuk spontan meneh gak sepisane kita. Aku ora bakal ngumpuri Maria meneh. Lha iku Hafsah senenge sak pole. Berarti kan gak punya musuh bersama. Bar iki Nabi surah tertambat ning sapa? Maria. Tapi Nabi pesen ning Hafsah, la tufsihi, tapi kowe aja nyeritani mitramu. Iku berita takrimah Maria iku. Nah, Aisyah, Hafsah iku mitra dekate Aisyah. Cerita ana berita gembira. Ada berita gembira, saiki Maria itu ndak musuh kita. Mergo Nabi wis terakhir seneng Maria iku wis rapi awar Maria meneh. Berarti kita pemenang. Aja kodo-kodo wis. Balik-balik pangeran gak terima. Ana barang halal kok dadi. Diceritakno. Cara Jawane ngene-ngene lho, Mat. Mau sing Hafsah mbok peseni ra oleh cerita, wis cerita Aisyah. Sing diceritakno ngene-ngene wis. Wah. Akhire Hafsah diceluk kanjeng Nabi. Kowe cerita ning Aisyah ngene-ngene. Lah sing cerita jenengan sapa? Ya pangeran dong aku. Mosok rekaman HP kan gak mungkin. Ayo, iku jenenge nabba'an yal alimul. Nah, saiki di bab ini tersangkanya kan dua, Aisyah sama Hafsah. Mergo sing motori demo Aisyah. Sebetulnya yang terlibat tuh banyak sing motori loro iku. Nah, akhirnya terus intatu ba ilallah. Piye-piye Hafsah ambek Aisyah. Apa ya maklumi watake wong wedok iku cemburu. Dadi Allah iku zat paling apik ya Allah. Lelaki ya ben tetep lelaki. Sing perempuan ben tetep perempuan. Wis ngono. Dadi pangeran oleh ngandani ya tenang. Hafsah Aisyah aku ya salah, tapi nak tobat ya tak tampa. Manjane wong wedok apike ya cemburu. Ya wis. Penak toh, dadi iki pokoke lelaki ya tetep lelaki, sing perempuan ya tetep perempuan. Sing kiai aku tetep kiai, sing ngrungokno ya tetep ngrungokno wae, aja mulang marah ya wocar. Tapi nak ngedol sithik-sithik dikulak ya oleh, wong urusan rezeki. Sing penting halal. Dadi pangeran ora ono dak tapik kaya pangeran. Wis pangeran wis maklumi kabeh. Jane kan penas. Islam iku opo sih? Kowe misale seneng wong wedok ya oleh wayo. Engko nek kowe ngenakno wayo ya ana piring pecah. Ben wong ono terkotor. Milih ndi tambahan kelon tapi tambahan piring. Karek-karek kok kan hitung. Terus kowe kan iso ngitung dhewe-dhewe ya apa?
Iso ngitung. Iku namuk piring mi, lah anak diusir. Balik ning Demak. Pingin tok terus. Tapi kan iso diitung apa? Iya, Bang. Pingin tok. Ora wani ngaramno. Intatu bala mentobat sira loro ay Hafsah wa Aisyah ilallah. Wong loro iki intatu bala mentobat sapa wong loro iki Hafsah wa Aisyah ilallah faqat sakat mongko wis melencang apa kulubukuma ati sira loro. Mergo malah tegese condong apa kulubukuma ila tahrim mariyata maring ngaram-ngaram. Wong cemburu-cemburumu dhewe kok sing barang halal mbok haramno. Cemburu wae banteng piring ta apa aja terus ngaramno. Wayoh misale dan wadi ke wayo nek bojomu cemburu banting piring ae tapi ora usah nglarang. Sebule ora piring dibanting ning tembok ning raimu. Nyongkone kan dibanting ning tembok. Ya nyongkone sing lanang kan piringnya dibanting ning tembok sebule ning raimu. Apa ayat iki mulane iki kudu bar sore iki bar bahaya iki arep. Sabare ya nganti subuh ya Surabaya. Sampai maghrib Gus. Selera lagi. Malah tegese condong apa kulubuku ma ila tahrim mariyata maring amro Sayyidah Maryam. Sarro. Tegese bungana kuma ing sira loro apa dalika tahrimu Maryam. Ma karo hati Nabi sempertane ora senenge Nabi lahu maring tahrimi Maryam. Engko wis ngerti Nabi ku seneng nak tetep iso ngrasakno Maryam kok mbok haramno berarti kowe nuruti emosimu, nuruti seleramu, ngelarang selerane Nabi. Ya selerane lelaki kan kudu tetep tok kabeh. Lah ya selerane lelaki kan kudu tetep tok kabeh. Aja kok ana sing dilarang. Saya sananya ora nabi tok ya perkara lelaki mau apa? Wadali kau mengkono sarroku madalik utawa sururuku mabidalik kowe seneng sesuatu sing nabi ku gak berkenan. Iku dampun dosa dul. Ngene ku ora apik. Wajah besar itu jawab syarat mahdhufun den buang balat kese ditampa sira loro. Dadi pangeran ya apik tenan. Wes aku salah mbek kekasihku lah jawe pangeran. Hafsah Aisyah wes aku salah mbek kekasihku. Lah wong kasihku seneng Maria, mbok haramno, mbok amuk. Amuk sampai kekasihku grogi muni Maria iku haram. Padahal asline atine ra muni haram, yo seneng mbek Maria tapi gara-gara kowe. Lah ngono kok Allah saking apike wes cemburumu tak tampa. Terus Nabi yo dikandani yo ora usah ngaramno Maria iku yo hambaku tak halal lho kanggo kowe. Ya semoga iki setengah-tengah mau ben lelaki tetep lelaki sing wedok tetep wong. Mulane ngaji tetep ngaji, pelarian tetep pelarian. Apa pangeran jembar gak masalah. Ya umrah tetep umrah, mergawe tetep mergawe. Dakwah tetep dakwah, golek-golek ya. Ngomong ya. Tetep ngomong. Lelaki itu pemimpin di rumah. Ya, tapi wae ngomong ya. Wae nyapu ya. Meskipun tetap pemimpin nyapu. Wae nak ngaji ngene iki penak. Ternyata Allah maklumi kabeh. Wis. Ketoto kabeh. Awek. Penak to ngaji. Enak bayar. Duh. Top tenan pangeran. Wa utliqa lan den itlak napa kulubun nafat kulubun ala qalbini ing atase qalbini walam yu'abbir lan ora rembangno sapa Allah bi iklan qalbini mergo istisqalil jam'i krana berarti jamak binasin taini ing lemantane tasnya loro fi man dalam perkara wa kang tema kalimatul wahidah kok kalimat siji. Maksudnya Aisyah bin Hafsah kan dua orang kan? Mesti qalba kuma. Maksudnya cara daksi apa? Qalba kuma. Napa? Qalba kuma. Tapi kok Allah pakai kulub padahal hanya dua. Karena lafadz qalbakuma itu berat apa? Coba jajal faqat sagat. Nah, cara gue ngapalo kan yo angel balen. Intatu ba ilallahi faqat sagat qalbakuma kan yo ora enak. Wong sing enak wae muni prapal. Jajal intatu ba ilallah faqat sagat qalbakuma kan gak enak. Enak apa? Qulubukuma. Serai so mikir, kan? Susah kiai ini masih mikir, susah suruh. Bener pangeran titip aku, mergo titip ngene-ngene iki ya.
Tinggal ngomong, Beb. Iya. Tangen-angen aja ora ono dat apik kok pangeran wis top tenan pangeran. Sing lelaki ya ben lelaki, sing perempuan ya ben perempuan. Enak wis pangeran wis ngadepi lelaki wis disinalina suku syahwat ya pertama ya menan nisa. Sing wedok ya tetep ngomong ngamuk wis Kang batik piring. Makanya enak apa? Oke, ilmu ku cukup. Makanya saya takut Islam dipimpin orang soleh. Ning bab itu karena orang soleh itu ilmunya tidak cukup untuk ngawal Islam. Ilmu yang cukup itu masyhur. Nah, kalau nanti mau tentang kitab usul fikih, bahayanya orang soleh itu ibqaul am ala umumi dan itu bahaya. Ini yang ngendikan Imam Ghazali bukan saya. Dan kalau ada orang mengibqakan umum ala umum fadzalika li jahli. Itu mesti cah bintu, soleh lah mesti cah bintu. Coba kita ini pernah trauma mbek jenenge Khawarij. Khawarij itu wong soleh. Jare Nabi nak nyifatul khawarij, ibadahmu lah Abu Bakar, ra papane wong Khawarij. Abu Bakar pasti sing didhawuhi Abu Bakar. Ibadahmu ra ono papane wong Khawarij, tapi kurang ajar cetakok jare Nabi. Ngafir-ngafirno wong ngene-ngene. Tapi kalau ilmu kan cukup. Kalau ana wong ora tau tahajud, gak tau dalail, gak tau qobliyah, gak tau ba'diyah, gak kowe-kowe. Cara ilmu kan cukup. Memang sing wajib mau salat 5. Selesai kan? Selesai kan? Ya, ilmu cukup semua kan? Ana wong ngaji ngene iki kan asline pelarian. Yes irtikabu akhofit dararen. Timbang ning omah raine kena piring wis ben ngaji. Cukup kan ilmu go analisis cukup. Cukup kan? Ilmu cukup semua. Ayo misalnya fikih rabi kesunatan perawan ta rondo. Perawan kan? Tapi Jabir rabi rondo. Yo ono contone. Ilmu cukup. Golek contoh Joko untuk rondo yo ono, Joko untuk perawan yo ono. Judul rondo. Ilmu iku cukup. Tapi nak kowe nganalisis mbek saleh. Nabi ngongkone perawan kok rabi rondo aliran opo iku? Ya aliran payune iku kok bisa. Ruwet Mas. Ngajari sunana. Hasud. Wah kalau ilmu itu cukup semuanya. Mulane dawuh Imam Ghazali ku jogeman Islam dipimpin wong saleh kudu wong alim sih. Soal kok ana salah gampang lah, sementing ngalim sih. Karena ilmu ini cukup. Contoh paling ekstrim ya, kowe ora usah lebokno ati. Contoh paling ekstrim. Qaulul haq tetap hakun. Sampai Nabi ngendikan mangqala lil wadkhulal jannah. Nabi ngendikan wa inzana wa insaraq. Andai kan Islam di bawah soleh, wa inzana wa insaraq itu tidak Islam. Karena inzana saraq itu tidak soleh. Artinya ning bab ilmu, kalimatul haqqin ben tetep kalimatul haqqin. Ayang kana kok itu siapapun yang ngomong itu harus kita terima. Ojo pepe ana wong lele, tapi kita maling, kowe korupsi. Ojo Islam, enggak ada begitu. Tetap oleh apa? Islam. Tetap karena ilmu tadi. Ya sudah, ngaji itu ingin tahu itu kebutuhan. Sudah, meskipun akhirnya ya tetap gini ini. Ya, jadi ilmu misalnya kayak bojomu cemburu ngamuk, ya normalnya wedok cemburu. Engko bojomu ya ora usah sok-sokan harmonis. Wong lanang ngerti dhuwit ya polah wis iku ya ilmu. Lah ya iku ya ilmu apa? Wis ngono sama-sama itu ilmu. Lah kok kowe nek polah bojomu ngantem piring iku ya analisis ilmu. Ilmu pecah piring. Ilmu. Lho kan iso dianalisis. Kan gak mungkin kowe wayo terus bojomu matur nuwun. Mas kan ya ora. Iku bunci. Hoak cerita niku hoak. Nggih. Karek penting gak konangan. Teori ilmu gak mungkin gak konangan. Wong kawin itu harus dimaklumatkan ke keluarganya karena butuh wali kan. Lah wali yo bangga dia mantu ustad misalnya kan akhirnya kan itu satu. Kedua andai kan suami sirinya tidak ustad, wali kan juga takut kalau anaknya dikecil wong nakal kan Terlantar. gak paling gak disangka wong nakal Mas ono wong lanang rono kan akhirnya tetap ngumum no gak istineka kan Ora bel-bel. ya laki-laki analisisnya juga ilmu. Nah mulane aku seneng Quran seneng dianalisis normal Nabi ya dibela pancen lelaki Aisyah Hafsah cemburu ya dibela enteng cara pangeran enteng ya. Lah saiki wong dora seneng ilmu akhirnya ruwet.
Oh, milih tokoh kok milih akidah iku ora ono ilmu. Wong saiki saleh wis ben iso ora saleh. Sing biasa merakyat suatu saat iso wae ra rakyat. Sing sombong iso wae suatu saat merakyat. Sing roh sapa wong wa in adri. Lho masalah pilakon Dewi Sayyid Hasan ketika ngadepi Sayyidah Muawiyah kan wa in adri la alau fitnatul lakum wa mataun ila akhir. Masalah sosial itu kita tidak pernah tahu. Sawangane ngaji kulaan didol, sawangane ngaji pelarian kan tidak pernah tahu. Ya sudah biasa wae wah. Biasa cara kula nu ilmu cukup untuk nganalisis apapun itu. Cukup. Itu kan masyhur. Pas Sayyid Hasan rima Muawiyah itu kan penggemar asobiyin, orang yang sangat asobiyin. Sayyid Hasan kan enggak terima. Sampai manggil beliau tidak ya sibta rasilah tapi ya mudillal muslimin. Orang yang bikin hina, masa sekuat kita harus tunduk ngalah mbek. Ya, jare Sayyid Hasan jare sing inamat dalil al asi sing ino wong tukang maksiat. Aku ngene iki hiknan li dima'il muslimin. Ono maca haknan itu. Aku ngene iki sementing enggak ono pertumpahan darah. Jika menurut Allah yang hak itu Muawiyah memang dia yang berhak mimpin. Jika menurut Allah yang berhak saya, hak saya tak kasihkan. Tiga enteng. Terus ketika, tapi nanti akibatnya gimana? Loh, masalah sosial saya ada tahu. Terus beliau terakhir menutup khutbahnya wa in adri la'allahu fisnatul lakum wa mata'un lil akhirin. Kalau masalah sosial gitu, presiden siapapun kita enggak pernah tahu. Sing dhisik merakyat iso rubah, sing saiki apa sok-sokan kuwasa sok ben rubah, semuanya enggak pernah. Sing kiai dhisik qanaah. Tahu qanaah ya iki tahu. Tahu Mas. Tahu asal rabi seneng yo tahu. Tahu kurang. Tahu Kurangan. Saiki yo kenapa hanya satu? Masalah sosial itu pokoknya wa in adri la'allahu fitnatul lakum wa mata'un ila. Ya sekali dongai qala rabbikum bil haq. Apapun yang kita alami semoga dunia itu tetap ono barang napa hak. Ya barang hak la ilaha illallah ora penting yang menang takalan. Wong kula dadi kiai ras lawase ya tenang. Kula sering ada bojo kula anak kula uripku kok wong awam. Kula boten sawangane sakniki kula ndamel anak kula biasa dikangken anak kula iki biasa. Wis standar awam kula urip. Ya jadi tokoh ra tokoh iku tenang, urip iku biasa. Biasa. Ora perlu ngedol biasa. Ya, pokoknya kowe kudu seneng Allah mek Rasul. Dadi donya didesain kanggo al-arad al-basariyah. Soal gawa hak ya gawa lah jenenge urip iku ya ana sidik amanah tabligh fatun. Tapi manusa ora usah rubah. Watak lelaki nek arung mapan ya payu rabi tok wis seneng. Nek wis mapan ya berulah. Wis jelas iku. Ya sono kuwi donya ceritane. Is biasa wae rodonya iku biasa. Wa in tadhara lamun nglawan sira loro fi idhami ta'asaniya fil asifidha fi qiraatin bidunya tata awana tegese saling tolong sira loro. Mergo Hafsah mbek Aisyah iku mitra koalisi apa? Hafsah mbek Aisyah iku mitra. Saling koalisi alaihi ngalahno ing atase Kanjeng Nabi. Wong Nabi ku wong wedok ya. Meneh nek trimo kiai, trimo habib. Nabi Sayyidul Awalin wal Akhirin. Iku do bojone rapat pi carane ngalahno Nabi. Alaihi ku melarat ing atase. Tadharo ayo rembukan piye carane naklukno Nabi. Nabi lho iki. Ora kiai, ora habib, ora gus. Nabi. Nek jenenge wong wedok iku sampai segitune. Kiai. Kok mau balik? Jelas to. Tapi terdekat wa inta dhahara alaihi maknane ta'awana ali nabi fi ma ilmu perkara ya kang ora seneng sapa nabi mah dadi dipeksa ayo koalisi piye supaya nabi digawe gak digawe pisah mbek Maria bandene ora duwe kesenengan awak dhewe rival Maria rival itu kan koalisi ngilangi apa sing disenengi nabi lah nabi gak suka mbek koalisi iku ngilangi jatah sitok kan Maria wes maksudnya lelaki ben tetap lelaki.
Ayin nabi fi ma in perkara yakra kang ngrasane sapa nabi ma fa inna wa maula fa inna wa mukasatuna wa huwa ya wa faslun te huwa domir fasal maula bendarane nabi enasuru wa jibril wa sholihul mukminin dadi urusan ngaramno Maria wae nabi wis anak kowe ora setuju nabi tetep oleh ngumpuli Maria Allah nyiapno pengganti yang lebih baik lho dadi awale bela kok selera lelaki kowe nganti dadi selera lelaki sing ngene-ngene iki yo dipelo pengen. Tapi nek ora nabi yo asal wani akibate. Wong asal wani dunia perpiringan wae. Dan pengusiran wae. Loh, cemburu ya dikira pengen. Tapi pangeran apik tenan wis. Top tenan pangeran. Wis. Ya banget tenan pancen sing gawe. Wis iso ngilani salehmu sepiro terus setia mbek bojo iku sepiro iku muddata fakrik. Istikilani mbek pangeran ki setia iku di muddata fakrik. Ada ukurane. Ono ukuran pangeran sing rai-rai ngene iki anggere cek kere ya. Anteng mapan sithik. Pangeran iki mau muddata fakrik. Iki piye lho kok dadi kene iki. Biasanya nak melarat iki jadi setia ya. Nggih. Yo, setia. Kere setia. Tambah kere tambah setia. Melas kae. Tapi wong wedok yo lucu Mas. Nak bojone kere diwamuki. Engko mapan kepen wayo yo diwamuk. Aduh. Gak parah ndi. Diamuk kere mek diamuk kepen wayo. Parah ndi? Pengen wayo. Ayo. Parah di. Cara bandingnya piring nemen ndi Mansur? Waduh, Gun. Wayo. Bebe ngamuk bojo lanang melarat, ambek kepen wayo nemen ndi? Wayo, coba ya. Ayo wis. Aduh, Sebenarnya bodoh. Tulis gagal wayo. Fa inna wa maula wa jibril wa sholihul mukminin Abu Bakar wa Umar radhiyallahu anhu maktufun ala mahali ismina di atofna mahali ismina fayakunu namangka ana apa kabeh iku nasirihi nulungi Kanjeng Nabi. Dadi Kanjeng Nabi nak digrutuk ora oleh wae dibela Allah Jibril wa sholihul mukminin. Ya tuh malaikat pada dalika sama guru kabeh pada lasri lawal bat gure niku doiro niku bela. Zuhara tegese bela kabeh awanun tur bela lagu maring Nabi. Binasri ing dalam nulungi Nabi alaikum mangalah nang atase sira. Ijek diancam mbek pangeran asa rebu entol lakokunna. Iso wae pangeran nak Kanjeng Nabi megat kowe kabeh tolakon Nabi azwajahu ayyub dilahu utawa ayyubat dilahu bitasdid ayyubat dilahu tafi ayyub dilahu kira iki tan ayyub dilahu azwajan ing pira-pira bojo khairan kang luwih apik mingkunna khabaru asa wal jumlah jawab syarti walam yakal lan ra tumiba ba'da dilu penggantian ya ademu ku isarti krana ora anane tumibane syarat. Mergo ora ana sing luwih apik timbang garwane Nabi sing saiki. Tapi Allah saking dukane, aku gampang golekno pengganti. Nak kekasihku mbok musuhi. Ya mergo mau selera lelaki kok mbok lawak. Tapi Allah yo bela kekasih oleh wayo, tapi Allah yo bela wong wedok nyatane ora digenti. Pengiran iki kan gak digenti kan. Ora terus Hafsah mbek Aisyah diganti yo ndak. Tapi Nabi ora oleh terus ngeduwi Maria. Nabi sing iso ideal ngene iku Nabi. Maksudnya ya tetep untuk Hafsah, untuk Aisyah, ya tetep untuk Maria. Ki aja ngayal. Ngono. Muslimat itu Islam kabeh mukiratin tegese ikrar kabeh bil Islam mukminatin mukhlisatin ikhlas kabeh qanitatin mutiatin terus ahli taat kabeh abidatin terus ahli ibadah kabeh saihatin terus ahli poso saimatin muhajirat ahli hijrah saibatin terus ahli rondo-rondo apa rondo apa imanane saibat apa donat yo donat mosok manane rondo donat sabar tuh.
Tapi jelas Quran yo bakas rodo ya. Quran yo bakas rodo niku sayyibatin oh. Maaf karan dan pira-pira perawan. Sebagai donat. Pokoknya pangeranku top, terus pokoknya pangeran top. Watak lelaki ya tetep, sing watak perempuan ya bentuk. Wis kabeh udah anggap normal. Ya ayyuhalladzina amanu jaga sira kabeh anfusakum wa ahlikum sira kabeh naron ing sangka geni bil hamli kelan dorong ala taatillah. Keluargamu jaga ben gak mlebu neraka. Carane piye kon taat? Sing neraka wae aku duha kang te urup-urupane nar ku anasu manusa il kufaru sing kafir-kafir wal hijaratu lan watu. Dadi urup-urupane neraka iku watu. Kenapa kok iso kaasnamihim kok berhala-berhala ni kufar minha saking hijarah. Manane yakni minha kaasnamihim minha yakni annaha. Kaasnamihim kok berhala-berhala ni kufar iku sok ben ya minha sebagian sangka nar. Yakni annaha sak temene neraka. Yakni apa ya bener? Iku mufritatul harrati banget panase sampai tataki du iso murup apa neraka bima dukira. Bima kelan perkara kang disebut apa mah. Maksudnya ngene lho. Api nak melip-melip dicebloki watu kan apine sing mati. Tapi nak api banget gedene cebloki watune melok murup. Dadi waktu tuan asli jaro iku iso mbok bayangno tingkat panase neraka. Watu dicemplungno melok mekan. Nah nek penjajal. Lah sebar bakas babon bakas neraka. Artinya nak kowe katut babon berarti ya aja ngono. Ora usah ngono biasa wae. Iki ganti pasal ngono anggap ae. Lah kanari dunya ora kaya neraka donya tataki dumur apa nari dunya bil khatam kang kayu bakar wa akhilan sepadane al khatam. Ora seru neraka. Geni kok nganggo kayu tok ora seru. Seru nek surup-urupane. Waduh. Iku saking panas. Alih kang ing atase nar malaikat ente malaikat khazanatu tegese penjaga nar iddatuhum 19 kama saati fil mudaththir. Dadi penjaga neraka jumlahe 19 kelompok ilatun kang kereng-kereng. Min walidil qalbi saking kerase ati sidatun lan keras-keras silbat sing dalam jotosi. Layak sunawa ora tau durungan semalaikat Allah ma amarahum ing apa kang merintahno sapa ing malaikat badal minal jalalah. Uti lafat ma'amrum badal min jalalati sange lafat Allah layak suna amrawa. Tekse ora durakane amrawa yafaluna ma yumarun lakone apa sing diperintah tak kidun. Wal ayatu te ayatu takhwifun niku tak kidun te iki dawuh dadi taukid penguat. Wal ayatu te ayat takhwifun ngekeki peringatan wedi lil mukminin anil irtidat sange murtad walil munafikin lan maring wong munafik al mukminin kang mu iman kabeh bi alsinatum dengan lesane munafikin lesan-lesane duna kulubihim. Dadi ayat iki peringatan sing wong mukmin aja murtad, sing munafik sing imane mok lesan tok saiki usahane imane nganti tok ati. Ya ayyuhalladzina kafaru la ta'tadiru jajae alasan sira kabeh al-yauma ing iki dina yuqalu lahum dalik. Den ucapno lahum bodalika dawuh la ta'tadiru yaum inta tukhulun nalikane majinge kufar annara ing neraka ali annahu. Karena saat temne iktidar iku layan fa ora manfaate wa iktidar kum ing sira kabeh. Kowe nek mlebu neraka mlebu wae ke alasan apa wae ora ditampa. Mergo di kesempatan urip ning donya suwi mestine iso mikir di sing hak di sing batin. Inamatu zona mesti diwales sira kabeh mak ing apa wae kuntumano sira kabeh tak maluna kon sira kabeh jazau kelan piwalese mata malu. Ya ayyuhalladzina amanu tubu tobat sira kabeh ila wa tobatan kalbat nasuhan kang tenanan bi fathin nun nasuhan wa dhammiha nusuhan. Sodikotan tegese kang bener bi alayu adam apa ila dambi ora den baleno apa ila dambi maring dosa wala yuradu lan ora den karno apa laudu bali ilahi maring dambi asa menawa sapa rebukum tarjiatun utawi asa iku ngekeki arep-arep takok kang tumiba apa tarjiah maksude senajan to menawa-menawa tapi sing ngendikan menawa-menawa iku Allah mesti terjadi kena tobat tenan yang terjadi pasti apa iku ayu kafiru angkum saya hatikum elek-elek mudi sepura idkhilakum jannat basatina tekse boro-boro pun tajri min tahtil anhar yauma la yukhzillah akhirat iku apa akhirat yauma la yukhzil ndam dinane ora nginakno sapa Allah bidkhalina kelam beno nabi waladina amanu ma akhirat itu ukurannya apa di hari yang Allah memperlihatkan para nabi dan orang iman ora mlebu neraka dadi kowe ngrasa akhirat iku tenanan nek wis ngliwati neraka Mahu nur waladina amanu wa sertane nabi nurhum te cahayane para nabi lan para alladzina amanu yas'a bina aidihim kowe ning akhirat sok ben dipandu nur dadi angger raimu ana nure berarti calon mlebu swarga nek peteng ya innalillahi wa inna ilaihi rajiun mergo malaikat iku ana instruksine ngono pokoke angger sing gak ana nure garuk sing ana nure ben lewat dadi sime ya nur iku apa nur KTP-ne sime paspore ya nur iku angger ana nur ya lewat
Ya ngono ukurane iku karena itu yang mandu nuruhum yas'a baina aidihim amahum dengar kabeh wa yakunu bi imanihim kanan ngarep ana kabeh yaqulu rabbana asmim lana nurana kados dongane Nabi Muhammad al-faqi nuron min tahti nuron wa an yamini nuron wa an shimali nuron terakhir waj'alni nuron. Padahal pertama Nabi ngendikan fauqi tahti amami khalfi shimali yamini terakhir waj'alni nuron. Yaquluna padha dawuh sapa kabeh mustanafun robbana atsmim lana nurona. Dadi nabi sing wong sempurna mawon ndonga ana nur mimbaini adaya mimbaini khalfi sak teruse terakhir napa waj'alni nuron. Nah iku pengganti kata robbana atsmim lana nurona. Robbana dumurane kita asmi kula aturi nyempurnakno panjenengan kita nurona ing nur kita ilal jannah maring swarga. Wal munafiqun te wong munafik yatfa umati apa nuruhum cahayane munafik. Dadi sempat dicahaya piye-piye diman sithik-sithik, sempat kelip bareng dienggo mlaku mlebu swarga ora cukup mati ning dalan kaya ilmu mbok go mulang tenan ya ora cukup nek nggo pidato nempel-nempel cukup tidak go mulang urut ya ora cukup nek nempel cukup ya cukup bang nggo nempel-nempel cukup ya kan mau jupuk sing pasaran-pasaran itu kan ya sing jepet-jepet ora ya. Ya nek anggo pidato cukup ya? Cukup. Tapi gue mulang rutin ora cukup. Hasotem lho. Anggo pidato ora cukup ya. Mek sing disenengi, Mas. Nggih. Enak. Sing enak. Anak mau mulang koyo ngene kan nurut, cocok ra cocok itu. Ayo, Gus. Iya, kok iso kon goreng. Wakfir. Lan kula aturi nyepura panjenengan margi kita Rabbana innaka ala kulli syai'in. Ya ya Nabi Zaid merangono sira al-kufar misale bisa wal munafiqin munafik tapi nak sing kono merangi kowe ora mung kono tengok-tengok perangi yo aja. Apa mergo ayate jelas qatilul ladina yuqatilunakum merangi mereka yang merangi. Wong tengok-tengok parani ngawur. Bil salik lan sira kejadian hujah. Wa lan kerasa sira alih ngatasi kabeh bil dihar kelan nyental maktilan genting. Wa ma'wahum jahannam wa bi'sal utai panggonane kabeh nak jahanam neraka jahanam saling ku elek banget almasyhur apa nggon bali ya utai jahanam. Dur bagai contoh sapa wa matan contoh ladina kafir mra'atan ukhum mra'atalun. Mulane bojomu ora nurut ku jek enteng. Bojone Nabi Nuh ku ya ora nurut. Bojone Nabi Lut ku ya ora nurut. Padahal iku ora trimo kiai tapi nabi. Iku ya dicoba di bojo gak nurut. Jelas. Kana ta ana sapa imraatun lan lut iku tahta abde ini min ibadina sholihain iku sing lanang ya saleh kabeh. Tapi faqonata huma moko ngene bojo loro huma ing Nuh lan lut. Fitin dalam agama itkafar kowe ora kak fitin sik enteng mok ngongkon nyapu tok. Ambek Isa enteng dol iku mono enteng. Itkafarota krana kufur sapa imraatun Nuh lan imraatun lut. Wa karana ana imratun Nuh wasmuha wahilah iku takuli qaumi innahu majnun. Mas yo bojomu biasa to mriko. Bojomu nek ngamuk kowe biasa to mriko. Oh cedian. Berarti kowe kok nabi? No. Gak bojomu nek pas ngamuk piye? Redaksi niku. Gak piye. Ora waras. Nek ora waras jelas. Gak jawab. Jawab jujur. Wong gendeng. Sing sering Bego. Wong gendeng ora waras. Apa nene? Napas ngamuk, gak napas ngamuk. stres. Wong pintu ya sing jene. Stres. Sakit pas ngalami kabeh. Jebule akeh. Cuma stres. Gak sing ngaji ning kene ngalami ngono pirang persen dari sekian. Ono 99. Apa gendeng gak waras. Stres. Edian. Gak oleh muni edan tak edian. Gak tekanane piye? Bentuk. Apa? Wis bias. Wong lanang. Kok do sakake ngene lho. Iki wong lanang opo? Wong lanang nyapu. Yakin Kanjeng Nabi ku seneng ora umat yo guyu. Seneng Nabi nak ora umat seneng yo melok seneng. Dadi bojone Nabi sinten Nuh yo. Nak ngomentari Nabi Nuh innahu majnun. Ya alhamdulillah do padanan wae.
Wa mar'atul Lut wasmuha wa ilah tadullu qaumahu dujono sapa imra'atul Lut qaumahu ala adzafi ngatasi tamu tabene Nabi Lut itnazalu nalikane idza nazalu apa itnazalu idza napa it nalikane tumuran sapa tamu-tamu bi Lut latang untuk bengi bi ikotina kelan nguripno geni wa naharan uturina bitatkhin kelan gawe api-apian to kelan beluk masyhur kan Nabi Lut itu duwe kaum sing ngalami kelainan seks. Lah iku nak ditamu, nah pangeran di sana ning uji wis ngerti kaum Nabi Lut seneng lanang ganteng, malaikat itu kon macak. Macak lanang ganteng. Pangeran jan seneng ning uji. Wis ngerti nak rawan kecoba dikirimi MC, Mas. Wis ngerti kiai pas-pasan nah, lho kok dikirimi MC. Iku pangeran jan senengane nguji. Wis ngerti kaum Nabi Lut ngono ya dikirimi wong kan. Mergo pangeran itu seneng nguji. Wis gagah brewokan ya nyapu. Panjen pangeran iku seneng. Wong ngerti selerane perawan tuh ya, ros. Warga pangeran iku seneng apa? Puji. Ya wae kabeh iku pujian. Patut. Iku piye coba payah iku. Gak termasuk berat tadi kan. Berat apa ringan iku? Berat apa ringan? Gak berat ya? Berat. Lare perawat kok kayak rondo. Iku berat tadi kan ya? Berarti nak kuat hebat ya? Kuat hebat. Ya ora diuji kok. Ujian. Nah, kowe kepen rabi ora rabi kuwi ujian. Aduh. Biasa. Judulnya sabar terhadap ujian. Aduh. Pokoke pangeran iku top wis. Kowe golek contoh penak ngaji ku sempurna ono Kang. Biasa diamuk bojo Nabi Nuh sing nabi. Ya, kowe darani bojomu edan, Nabi Nuh darani enteng. Pokoke bener Imam Ghazali sing iso ngawal Islam itu ilmu. Soale urusan masing-masing. Ilmu. Saya nganti lagi. Gak sembunyi gak ilmu. Lan kula nu suwun nang ditetir khidmah teng Menara Kudus. Piye dhisik Mbah Sunan Kudus gelare wali ilmu. Masyhur kan dari sekian wali songo sing terkenal ilmu kan Sunan Kudus. Ane pantese soal ngaji ilmu. Waya lah ngaji Bukhari koyo wong kondang. Tapi nek kula kan kondang tenan maksudnya. Maksudnya urut tenan aja bener. Cara waya rofa ya rofa tenan, waya nasab ya. Nak sing ngaji mbah, nak sing ngaji. Enteng ngaji. Falam yuhni among ora iso nyembugena sapa Nabi Nuh walut anuma minallahi min adabi sean babar bisa. Wa qila lahum udkhulan nar ma'at. Mergo kafir. Bojomu kan gak nganti kafir. Mok ngamuke padha tapi imane alhamdulillah. Ono masuk ngamuki kowe sok ben swarga bareng. Ngamuk. Lah sifat ngamuke Allah jupuke pas ning swarga. Nah jane Allah jupuk saiki ya iso tapi Allah butuh hiburan. Ya nguji apa? Nguji. Mergo nek kowe ora diuji malah dadi ribet. Lho istilah iku salah. Pangeran nak perso Fir'aun ya sumpengi istilah. Makanya saya berkali-kali bilang Quran itu mengikuti adat basyariah supaya wong ku paham. Perilaku yang salah itu dalam bahasa Allah juga falamma asafuna apa? Fir'aun dan tentaranya bikin aku susah. Padahal Allah kan enggak mungkin. Tapi nah ketika wong Islam iku nangis mergo cobane gede. Terus malaikat Gusti sakake cah saleh kiai desa ame nyapu sakake. Saya pikiran lucu Mas. Saya pikiran ben kok ben matur aku seneng nak ndekne ngeluh terus. Jadi pangeran seneng roh wong brewo gagah. Terus TL ya, top leader terus isa-isa. Ternyata pangeran seneng fa indi uhibbu an asma hanina ibadi nak ndekne ngeluh terus aku krungu seneng. Ojo turuti sik malaikat ben tetep ngono.
Nyapu-nyapu jas seneng aku. Lho kecuali kaya aku nih, kan pangeran desainnya wis kon mulang. Jadi ra perlu ngalami persapuan. Lho desain awalnya beda. Ada bersama. Desainnya beda. Aku seneng nak bahak iku mulang, saake kitabe nak dulang cah ngono-ngono iku kan. Tapi nak iki gak ben. Bengak-bengok ngarepe Hajar Aswad ben nak mulai nyapu. Biasa bengak-bengok yang ngarepe Hajar Aswad. Niki multazam, ini doa paling mustajab. Kalau apa nak mustajab nyapu barang. Maksudnya gawe pangeran mustajab ya mustajab tapi rabab nyapu. Mergo iku ujian apa? Ujian. Ya tugale ngene wong wedok paling abidah lah, paling abidah, paling sholihah terus donga ya Allah, hilangkan selera suami saya ndak kepen wae. Apa tetep ra iso. Nah iku ra iso. Ra iso. Iku lelaki insan apa? Tapi walian padha, Mas. Ana wong lanang ndonga ya Allah, aku pengen wae bojoku gak cemburu, ora ana piring banteng, ora iso. Gak iso. Pangeran niku seneng sesuai program. Inna kullasyai'in khalaqnahu biqadar. Wis desaine ngono. Kok enak sebaca lho. Iya, kok malah marahi aku dadi pangeran. Nak pangeran tersinggung. Lho malah aku dadi pangeran mbok warai ngono lho. Lho cak kok bento. Lho kula jarang Mas, dongane multazam jarang. Aku wedi nak marahi pangeran, ben kok dodonya ben. Pokoke labbaik Allahumma labbaik wis. Baik-baik saja. Ya baik-baik. Sing apik sitok ya. Nek jamaah kurang terus travel rugi lah. Masalah ya? Masalah nah itu masalah. Sini baik. Tidak baik. Ya Allah, mati Nabi. Sakit, mati Nabi saya. Baik. Mulane wali ning modern kudu wali ilmu ya berat nak waline kabeh umat-umat ngene iki nak gak nggo wali. Berat. Ya gak cukup nak soleh tok gak cukup. Kudu ilmu. Terus sing wis suwi Mas uripe Mas dadi roh donya wis pengalaman. Mangan biasa karo bulet-bulet terus tenang. Wa daraba wa masalah dina amanu mro'ata Fir'aun. Amanit mat sapa maratu Fir'aun bi Musa lan Musa semua te asmane imratu Fir'aun Asia ku Asia. Fa adaba mongko nyiksa ing sasa sapa Fir'aun bi an autada. Kemudian to macek sapa Fir'aun yadeha ing tangan lorone Asia wari jleha. Wa alqala numbana sapa Fir'aun ala sodria ing atase dadane Asia rohan ing watu adimatan ing gedhe wastaqbal lan madhepna sapa Fir'aun biya ing Maria asamsa ing srengenge. Fakanat mongko ana sapa Asia ida tafarraqa nalikane pisan sapa Fir'aun sang Asia utawa idza farang kali-kali ninggalno ana sapa man wong wukila ngadin pasare sapa man biya kelan Asia dhallalat ha mongko nyupi ha ing sinten Asia sapa al malaikatu malaikat sekolah nalikane dawuh sapa Asia fi khalit takdim nalikane disiksa Rabbi ibnili Rabbi do pangeran ingsun ibni kula aturi bangun panjenengan limaring ibni kula aturi bangun panjenengan li manfaat kedhe ingsun ing dakane sandinge panjenengan betan fil jannah mun kula disesa Firaun ra penting sementing panjenengan bangun kula omah teng suwar Faka syafa, utafaku syifa mongko den paring muka syafa sapa laha Sayyidah Asyah faroat mongko ningali sapa Sayyidah Asyah hu ing ikilah betan fil jannah. Fasaula mongko dadi ringan alaiha ala Asyah apa takdi persiksaan. Wanat sini min Fir'aun. Lan kula atur nyelamet panjenengan ingsun min Fir'aun wa mali lan punggah-punggane Fir'aun wa takdi lan siksane Fir'aun. Wanat sini minal qaumid min Fir'aun sing Fir'aun wa amali lan prilakune Fir'aun wa takdibihi satruse wanat sini min Fir'aun wa amali wa rajini minal qaumidz zalim ahli dinihi tegese wong sing anut agamane Firaun. Apa padha mongko ngambil sapa Allah ruha ing ruhe Sayyidah Asyah wa qala lan dawuh semen pisan rufi'at den angkat sapa Asyah ilal jannah hayatan hale urip. Mulane sik kudu ngandel. Ini di antara kramate Sayyidah Asyah nderekno ngawal lahir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan masyhur ning riwayat-riwayat di antara yang hadir pas Nabi lahir napa
minal khadiratil qudsiyah termasuk Asia sinten termasuk Sayyidah sinten Asia mergo rufiat ilal jannah hayatan kali sugeng faya mongko di Sayyidah Asia tak kudu dari sapa Sayyidah Asia wa tasrafulan ngombe sapa Sayyidah wa Maryam lan ya kowe iku kudu kagum ning Sayyidah Atfun ala murati Fir'aun ataf ning gone dawuh imra'at Fir'aun Ibnata Imran kang dadi putrane Pak Imran alati kang surat kang jaga sapa lati farja ing virgine lati hafidhathu tegese jaga sapa Maryam ing farji wa fanafakhna mongko niyup ingsun fi farjiha min ruhina saking utusan ingsun rupane Jibril tegese Jibril hai sunafakha sigana niyup sapa Jibril fi bidariya ing dalam baju apa sae baju kurunge Sayyidah sinten Maryam bi khalqillah kabeh tetep mergo digawe Allah Taala dadi ora ana penciptaan sing dadekno kudus tetep kabeh gaweane Allah Taala. Terus bi khalqillah fi lahu ing prilakune Jibril alwasilah kang tumeka apa fi'lu ila farjiha maring farjine Sayyidah Maryam. Fa hamalat mongko nanggung utawa meteng sapa Maryam bi Isa kelawan ngandung Isa. Wa saddaqatan bener sapa Isa bi kali wa saddaqatan bener sapa Ummu Isa utawa Sayyidah Maryam di kalimat Rabbia kelawan aturan-aturan pangerane Sayyidah Maryam ai syara'ihi tegese syariat-syariate Allah taala Rabbia wa kutubilan bira-bira kitab Allah taala al-munazzalati kang den turunno wa kanat anon sapa Sayyidah Maryam iku minal qanitin sangka keluarga kaum-kaum sing taat. Kamu jangan pernah menghalalkan yang haram, jangan pernah juga mengharamkan yang sudah. Kalau salah itarufu bidzunub. Makanya di antara aturan istighfar gimana? Kita Rabbana dzulamna anfusana itu harus istighfar. Kamu merasa salah dulu. Misalnya saya jadi pegawai negeri. Misalnya saya Pak Zarkasi ini di Kemenak. Mungkin kerjanya benar, atmosfernya benar, semuanya benar. Tapi tetap saja salah. Kamu itu dipinterkan itu supaya idza ruja'u ilaihi maling firu kaum mau idza ruja'il malah gak ruja'u malah ruja'u ila departemen. Dalam kebenaran kita pun pasti ada salah, apalagi dalam misalnya saya datang ke Jakarta gini kan ya benar. Datang ke sini ke Begit, kon mulang, sampean dengarkan ya benar. Tapi tanyakan anak saya yang di rumah yang kelas 3. Bapak kenapa sih ke Jakarta ya? Salah cara dia. Lah nanti kalau Allah lebih melihat anak saya, hanya anak kecil yang enggak berdosa, saya tetap salah ke sini. Meskipun dosa saya ditanggung sampean. Artinya dalam kebenaran saja ada kesalahan itu loh. Nah, makanya kalau donga atau Rabbana dzulamna anfusan. Lah makanya urutan pertama i'tarofu bidzunubihim. Nak salah aku ngaku. Wes salah berargumentasi. Salah ngotot. Kok Joko-joko tua itu salah ngotot. Kandhani nak nikah sunah Rasul cek ngotot. Ya itu kan zaman dulu. Kalau sekarang harus mapan dulu, kalau enggak, kakean teori, no. Kandani kene, utlubur rizqa binikah, niku riyen ye, iki. Ribet. Wah, angel kandani santri saiki teori ya. Lan kula di santri lanang kuwatah mbak kata ibu arep rapi-rapi ora yo wis buan. Nanti kandani malah berargumen. Mulai santri-santri semanggon kota, wis teori tok ya. Coba namanya tak kandani, kon tawakal ra mikir pekerjaan, gak iso kan santri kota ra iso. Nah santri desa iso Pak Zarkasi. Kandani sing ngandel kon tawakal. Santri kota ra iso. Gimana? Wes mlaku-mlaku gak go ATM ra wani. Gak go HP ra wani. 2 kilo lupa ninggal ketika milih kembali. Coba di kalau ada apa-apa gimana ini? Padahal dulu berhari-hari gak bawa HP. Jadi nah makanya wa akharuna itu nomor 1 ukurannya i'tarofu karena kelakuannya piye jenis ini kelakuannya kholatu amalan sholihah wa akhara konser ya kok ngarep engko ana selawatan ya kok wah ana artis wayu delok dosokan ana kiai melok dosokan salaman jare malaikat iki penggemar sapa ya iki penggemar artis penggemar kiai ya sama-sama hero. Kepen roh artis yo wani dosokan, kepen roh kiai yo wani. Lah terusannya aja tapi itu menggembirakan tapi asallahu. Jadi ya muga-muga pangeran nyepuro, tapi kelasnya ya muga-muga. Kelakuan ngene itu tidak bisa dipastikan. Kelasnya ya muga. Beda kalau haladul walati jaratun tunjikum min adzabin apa?
alim itu untuk minum nabila harus waktu jadi namanya Mbak Malim terus. Nah itu makomnya langsung yaghfir lakum. Warna wes itu kelas tinggi itu mesti langsung yaghfir. Nah sing kelas ngene ya asa. Asa itu sampai lah. Kayak aja langsung mesti nek kok ayate asa kok. Asa yang menawa-menawa Pak. Menawa-menawa. Lah itu banyak kepentingan. Tapi yang jelas itu asa ya semoga ya tadi mungkin apa aja. Ya jadi ini jelas ya supaya maksud saya baca ini tak niati dari rumah supaya kita melihat beberapa kelompok di Indonesia itu ya ada kaget mulai dulu yang yahlidul qola ya ada yang yuzhirul bughda ya ada yang kelihatan keras nggak suka maksiat juga bagus masa maksiat disukai kan ya tidak baik yang nggak jelas kayak orang Jawa nggak melok-melok ya mulai dulu ya ada, makanya ini jenengan harus matur nuwun sama saya. Karena perilaku kebetulan yang ternyata punya dalil. Alhamdulillah. Jadi nanti kalau setelah ini terus, wah ada dalilnya. Di Ihya, halaman berapa? Pokoknya kata Gus Pak ada. Ya, jadi ini terusan ketiga ini yang semoga kita bisa niru ya. Karena itu cerita Wali Songo versi kiai, versi film, versi buku semuanya sama. Tambah ngelihat maksiat, tambah tertantang kasih sayangnya sehingga terus sampai bina kayak gitu ya versi film saja yang kamu tahu mungkin versi film gambarannya Wali Songo itu masya Allah sabarnya telatennya semuanya masya Allah darani wudhuwe raup darani syahadatane sekaten soalnya darani jimat kalimat sodo jimat syahadat itu maksudnya itu wong itu kudu de merah delimo itu dalimo ya tauhid itu kata Mbah Mun itu orang dulu malah gua golek merah delimo akeh aduh ribet merah delimo itu maksudnya dalima orang itu harus berpegangan dalam surat Ikhlas tuh qul huwallahu ahad Allahus somad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad itu kan diakhiri dal sampai 5 dal-dal yang di kulhu itu yang di akhir-akhir itu kan 5 maksudnya itu saiki urung iso liyane lah sementing itu dalimo maksudnya tauhid ini benar dulu apa tauhid ini benar tuh. Dan itu telaten datangi tempat maksiat. Ini kayak gambaran di film-film itu. Dulu gambaran film-film kuno juga sama kan, ada warung, terus penjaganya gitu, yang datang kuda. Dulu ya gambarannya ada gitu. Sekarang ya nggak ada lagi, mungkin banyak ya. Jadi dulu ya banyak sama lah. Untuk ukuran zaman itu ya banyak sama. Tapi telatennya. Orang Jawa bilang apa ya dituruti. Darani slokone sloko laila. Sloko itu maknanya suluk gitu. Bahasa Jawa jadi sloko. Nah darani ya tadi kayak di Jogja itu ada sekaten itu dulu kata cerita-cerita itu Kalijogo ngadakan satu konser wayang yang boleh nonton yang bayar tiket. Lah tiketnya itu baca apa? Syahadat. Terus darani sekaten dari kata apa? Syahadat. Ya dituruti orang kok terus ini enggak fusha ini. Kamu benarkan sinnya syahadatain. Kamu itu ada saja. Oh kiai nyaran ya. Ya fusah. Ya ini jelas ya supaya apa kamu ingat betul bahwa ini ndak gaweane Gus Ba, gaweane Papa di sini mulai dulu di Ihya ini ya yang jelas ikut kita Bu Adabil Ulfah wal mabuk di jalan. Itu dia melakukan kemungkaran jelas mabuk. Kadang-kadang ibunya itu solihah, keluarganya soleh, ikut majelis taklim. Dia mungkin tersiksa karena keluarganya mabuk. Atau mereka keluarga tersiksa anaknya mabuk. Tapi tersiksanya hanya mabuk saja. Tapi gara-gara kamu nahi mungkar secara serampangan, kamu tegur, malah dosanya bunuh Anda. Ini namanya apa? Nahi mungkar sing yu'addi ila ma huwa akbahu minhu atau angkaru minhu atau syarrun minhu. Kamu nahi mungkar tapi tanpa perhitungan sehingga melahirkan mungkar yang lebih dahsyat yaitu pembunuhan. Nah, di antara syarat kewajibannya nahi mungkar itu aturannya jangan yu'addi ila mungkarin sing akbaha minhu atau syarrun minhu. Jangan sampai mendatangkan kemungkaran yang lebih apa? Buruk. Ketika keluarganya dengar anaknya mabuk mungkin masih bisa mentoleransi, tapi kalau dengar bunuh kiai atau bunuh orang yang sangat dihormati karena ditegur lebih tersiksa. Begitu juga misalnya ada orang yang sering datang ke masjid itu berjamaah sholat, tapi pakaiannya masih agak-agak gimana gitu.
Cara papa ngerti ya agak gimana. Nah ternyata kalau ditegur malah nggak sholat. Nah ini kan kita punya perhitungan ya. Kalau ditegur nggak sholat, kalau dibiarin tetap sholat. Mendingan nggak negur. Asal di hati kamu, jangan-jangan nanti nggak ada pemandangan kalau ditegur lah. Itu yang mulai masalah kan. Tapi sebetulnya itu mulai masalah. Itu hadun nafsi. Kalau perhitungannya gitu hadun nafsi. Tapi kalau perhitungannya selama masih islami, dengan perhitungan-perhitungan hak wa rasuli, insya Allah itu ditoleransi. Ya ini jelas nanti kalau yang punya kitab Ihya jelas ikut babnya Kitabu Adabil Ulfah wal Ukhuwah. Ya, jadi nanti yang kitab naskahnya beda itu di Ihya-nya ikut apa? Kitabu Adabil Ulfah wal Ukhuwah. Bab cara merasa empati, kasih sayang. Itu di situ saya pernah baca khatam dan mengajarkannya juga berkali-kali. Dan muasalah saya dengan ulama-ulama dulu yang sudah meninggal. Itu di situ Imam Ghazali kalau dalil itu gini, sampai begini ekstrimnya. Mungkin bagi orang awam tidak ekstrim, tapi bagi ulama itu ekstrim. Fa inna wa ta'ala qadim tanna alaina bi nikmatil ulfah was suhbah. Isqala wa allafa baina qulubihim. Jadi kebencian itu tidak termasuk nikmat yang dihitung Allah. Yang dihitung Allah termasuk kenikmatan itu wa allafa baina qulubihim. Jadi mu'alafa, merasa nyaman dengan teman kita, saudara kita meskipun beda ormas, beda kultur, beda apa, itu bagian dari kenikmatan. Jadi jangan mentang-mentang kamu diminahi mungkar terus adanya kebencian. Itu di Quran jelas, nikmat itu dihitung termasuk pemberian Allah terbesar itu wa allafa bainakum. Bahkan Allah ngendikan lau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainakum. Rasulullah yang kesayangannya Allah saja dibayangkan Muhammad urusan cinta kasih, urusan kasih sayang, urusan saling mencinta. Andai kan kamu biayai, andai kan negara menggelontorkan APBN untuk rekonsiliasi nasional itu tidak bisa. Karena ini urusan hati. Kamu bisa tak kayak ide sak miliar seneng wong elek, enggak bisa. Atau ora usah dibiayai wong ayu. Susah sekali itu. Kamu bisa seneng orang yang enggak pernah berbuat baik sama Anda, enggak bisa. Tapi walakin Allah allafa. Kalau Allah sudah menghendaki itu semuanya bisa. Kita kadang mencintai orang yang nggak pernah berjasa sama kita. Kamu punya teman yang sering naktir kamu nggak pati cocok. Sama orang yang nggak pernah naktir kamu seneng. Kalau Allah sudah alqal mahabbah, siapa yang bisa mengendalikan kehendak Allah? Kamu punya teman mulai SMP, SMA nggak bisa senang. Ketemu pertama di bus senang. Yang bisa ngatur itu siapa kalau nggak Allah? Meskipun cara kok itu witing Trisno jalaran kulino, tapi nak Allah menghendaki pandangan pertama seneng, pandangan sangang tahun bosen. Nggak kurang cara kalau makanya para ibu-ibu harus berdoa ya Allah ya muqallibal qulub. Sabit qalba zauji ala mahabbati. Itu kalau nggak didoakan wah bisa hilang semua itu. Suaminya nggak mau berdoa gitu. Karena takut kurang variasi. Tapi ini cerita cinta, cerita ulfa tidak bisa. Lau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. Tapi walakin Allah allafa. Jadi kalau urusan makanya jenengan harus syukur. Bawaan saya melihat sampean anak-anak BG itu cinta. Padahal enggak jelas asal usulnya piye. Terus tapi saya sudah 4 tahun kalau 5 tahun ngajar di sini. Diam di Jakarta katanya harus ya. Harus. Itu bahasa keangkuhan harus. Karena kalau di kitab fikih itu ijabu malam yajid termasuk dosa besar. Karena berarti musyarri apa? Ya Pak Sarkasi ya. Iya di Sulam Taufik jelas termasuk dosa besar ijabu malam yajid. Mewajibkan sesuatu yang tidak wajib. Mergo fa anta musyarri. Berarti kamu bikin syariat baru. Karena sudah ada mandubat, ada masyru'at, ada syariat ini sudah sempurna. Faman aujaba malam yujib humuwah wa rasuluh fa huwa musyarriun. Dari berarti dia musyarik baru. Bahasa karsanya kayak ngaku nabi baru. Tapi sudah tak maafkan lah santai. Tapi secara fikih jelas sampai lihat di Sulam Taufik termasuk minal kabir apa? Ijabu malam yajib, mewajibkan sesuatu yang tidak wajib. Musyarik ya musyarik. Bukan tukang bikin syariat tapi ini musyarik tukang yang di jalan mungkin. Nah, di antara makalah yang ini contohnya untuk anak-anak BG atau PSG. Tak warai caranya jadi wong alim ini jujur saja, tidak niat sombong. Saya tuh kalau punya makalah itu sampai begini. Ini itu satu makalah sebelum dicetak itu berupa buku ini.
Ini begini modelnya. Jadi referensi yang sama tak tulis dari berbagai kitab yang berbeda. Dulu ketika Syekhina Kiai Haji Maimun Zubair masih sugeng, tiap ketemu itu dicek. Itu dari kitab apa. Jadi selain referensi secara mudawana, Al-Kutubul Mudawana, juga dikonfirmasi berkali-kali. Misalnya gini, orang sekarang itu nggak siap dakwai orang yang ahli maksiat. Dulu itu zaman Nabi dakwah itu malah nggak sekedar maksiat, masih kafir yang didakwai. Pertama Quran turun tidak ada qul ya ayyuhan nahdiyun, qul ya ayyuhal muhammadiyun, yang ada malah qul ya ayyuhal kafirun karena yang didakwai orang kafir. Jadi kalau kamu nyari dakwah yang sudah orang steril, sudah soleh semua, itu orang Jawa nguyai segoro, sekaruan soleh kok bu dakwah. Jadi memang tantangannya dakwah itu ke objek yang kita nggak siap. Nggak siapnya mungkin kita beda agama, mungkin beda kultur, beda kesolehan tuh. Ya, jadi ini tak baca beberapa makalahnya orang dulu. Ketika melihat saudara kita, teman kita, atau tetangga kita melakukan maksiat atau sedang maksiat. Tak baca Arabnya dulu, mungkin sebagian nanti itu mungkin biar barokah. Ini teks aslinya Imam Ghazali. Wa turuqus salafi qad ikhtalafat fi izharil bughdi ma ahlil ma'asi. Semua orang salaf berbeda-beda dalam memperlihatkan ketidaksukaan ma ahlil ma'asi. Tentu kita semua tidak suka perzinaan, tidak suka mabuan, tidak suka togel, tidak suka judi. Terus fa'in kulta, ini yang mulai dialek gitu ya. Fa'in kulta itu andekan ada satu pertanyaan, yaitu yang mulai halaman 20. Fa'aqallu darajati fi izharil bughdi al-hajru wal-i'radu wa qat'ur rifqi wal-i'anah. Fahal yajibu dhalika hatta ya'siyal abdu bitarkih. Fa'aqulu la yadkhulu dhalika fi dhahiril ilmi tahta taklif wal ijab fa inna na'lamu annal ladzina syaribul khamra wa ta'atau al fawahisha fi zamani Rasulillah sallallahu alaihi wasallam as-sahabah maka yuhjaruna bil kulliyah. Dulu zaman Nabi juga banyak orang-orang yang masih mabuk, masih melakukan halal yang buruk. Tapi mereka yang sedang maksiat atau baru berstatus fasik itu maka yuhjaruna bil kulliyah. Tidak begitu ditinggalkan saja atau asingkan begitu saja. Balkanu mungqasimina fihim ilaman yasdidul qawla alaih. Sebagian sahabat kalau melihat orang yang mabuk yang enggak benar keras. Wa yuzhirul bughdalah, memperlihatkan tidak sukanya. Wa ilaman yu'ridu anhu wa la yata'aradu anhu. Ini milik orang Jawa, ya tidak benci ya tidak suka, pokoknya terus pasif. Semua corong Jawa gak melok-melok ya, itu. Nggak, biar sampean ngerti bahwa perilaku kita sebagai orang Jawa atau orang Timur, orang Indonesia ternyata ada pembenaran di ikhya, meskipun kebetulan, kebenaran Anda meskipun kebetulan. Nah kali ini kebetulan yang punya dalil itu, maksudnya sudah kebetulan sekarang dicarikan apa? Dalil, kan lumayan kan, supaya kelihatan pinter gak Pak Zarkasi gitu. Kalau ini pinter dapat gaji. Jadi pinter ada dua, pinter yang digaji Allah kayak saya, digaji negara gak Pak Zarkasi. Maka pasti kaya saya lah, yang gaji lebih kaya. Saat dulu tuh sering ngajar di Jogja, ketika boyong di Naruan, di Rembang, itu teman-teman saya yang kerja di Jogja itu tanya gini, Pak, kok bisa ya, habis gaji tetap di Jogja, pindah di kampung, yang gajinya agak jelas. Ya jelas saya, kata saya, kok bisa, gajinya Kiai itu surga, gaji kamu paling 2 juta. Terus dia bilang, ya inginnya 2 juta dan surga, rakus gak baik kan. Tapi Allah itu maha luas, masih nggak apa-apa ya, gaji di dunia, gaji di akhirat nggak masalah. Jangan insya Allah betul sudah. Artinya gini, ketika melihat kemungkaran ini kan saya bela Mbah Mun, makanya judul ini Al-Intisar lil Madhabi Syekhina, bela Mbah Mun, bela Pak Kuras, bela bapak kita sendiri. Kita tidak pernah punya guru-guru yang melihat kemungkaran itu reaktif. Tapi secara referensi yang reaktif zaman dulu pun ada. Wa ilaman yuziru al-bughdalah. Ada orang yang memperlihatkan ketidaksukaannya. Ya kita secara referensi itu ya ada kelompok yang seperti itu. Mulai dulu ya ada. Ada yang tidak ngambil sikap. Nah ini sangat Jawa sekali. Wa ilaman yu'ridu anhu wa la yata'radullah. Ya, tapi kamu jangan terus bilang, wah Imam Ghazali berarti NU kultural ya enggak. Imam Ghazali itu ada sebelum Mbah Hasyim Asy'ari. Nanti kamu ngait-ngaitkan Imam Ghazali punya KTA NU enggak ya? Enggak ini. Ya jelas ya, ada yang ngambil sikap apa? Yudhirul bughda, memperlihatkan ketidaksukaannya. Ada yang ngambil sikap yu'ridu anhu wa la yata'arradu.
Nah ini yang ketiga, ini yang persis Wali Songo ini yang ketiga ini. Wa ilaman yang zuru ilaihi bi'ainir rahmah. Ada orang itu melihat temannya maksiat, saudaranya maksiat, bawaannya malah tambah suka, tambah sayang. Karena itu dianggap sarana menarik simpati, kemudian berharap nanti menjadi baik. Ini yang ketiga, ini yang mungkin paling berat. Tapi itu percontohan yang diceritakan wali-wali Songo. Ini jelas ada ya kelompok ketiga. Artinya gini loh, kalau kamu melihat kiai atau sejarah Wali Songo yang empati atau membina orang-orang fasik dengan kasih sayang, kamu jangan langsung bilang ini Islam apa ndak nahi mungkar. Kamu yang kurang ilmu ribet. Ini jelas ada takbirnya. Mulai ini Imam Ghazali loh, Hujjatul Islam. Orang punya gelar Hujjatul Islam. Bukan doktor, bukan profesor, Hujjatul Islam. Sedunia lagi, bukan versi kampus tertentu. Sedunia, diakui sedunia. Ternyata mulai dulu ada orang yang pilihannya apa? Wa ilaman yang zuru ilaihi bi'ainir rahmah. Ada terusannya wala yu'athirul muqata'ah wa taba'ud. Dan dia tidak ngambil sikap memutus hubungan dengan yang sedang maksiat. Jadi bawaannya malah yang zuru ilaihi bi'ainir rahmah dan tidak muqata'ah. Tapi tentu ya tidak muqata'ahnya karena niat bina ya, bukan koalisi. Bukan malah menik. Tadi kalau ada yang ke masjid masih pakaiannya agak gimana, dibina itu untuk lebih baik. Jangan takut kehilangan tontonan. Itu yang paling masalah itu. Hadu nafsi kalau itu. Kayaknya saya enggak lah, saya kiai. Ini cerita sampai enggak cerita saya. Saya itu saking fanatiknya ilmu, ini cerita ya. Saking fanatiknya ilmu itu kalau hallnya bapak saya, karena kita keluarga pesantren, itu pengumumannya itu aneh. Tidak wajib hadir. Karena takut ijabu malam. Karena trennya pesantren itu gitu. Kalau alumni itu harus hadir pas hall atau pas pengajian mulut. Kalau saya karena fanatik ilmu itu nggak pernah ada undangan sampai sekarang. Saya ngiyai sudah 2005 Bapak. Sampai sekarang nggak pernah ada undangan. Karena takut ijabu malam yajib. Karena saya orang bener, maksudnya ada kayak ini. Ini kacau ini. Saya ini lebih tua, lebih kiai, diatur yang lebih muda. Ini enggak orang Indonesia ini apa? Kalau orang Indonesia itu sopan ya. Orang Indonesia itu enak sama orang kiainya monggo sak kersa. Ah, padha sak kersa milih istirahat timbang mulang ya. Habis perjalanan jauh monggo sak kersa milih apa? Istirahat timbang mulang. Ya sudah tak maafkan. Saya kan orang baik jadi gampang maafkan. Ngatur kiai. Ya ngatur kiai dosa lagi udah. Ya ini jelas ya, jadi ada 3 kelompok tadi ya. Jadi kalau jenengan sama orang yang tekar atau apalah, ya mulai dulu ya. Ada wa ilaman yakhlidul bukhdolah, wa yudhirul, tadi apa? Ilaman yakhlidul qala alaih wa yudhirul bukhdolah. Itu mulai dulu ya ada. Terus ada yang model Jawa, wa ilaman yu'ridu anhu wa la yata'arradu lah. Jadi gak ngambil apa? Sikap. Corong Jawa gak melok. Terus yang ketiga ini yang cerita Wali Songo, ya kita tidak menangi Wali Songo tapi sudah mutawatir lah. Kalau cerita-cerita Wali Songo itu nggak pernah negur orang, nggak pernah apa, tapi bisa merubah. Ini yang mahal kan bisa merubah. Itu apa cerita itu riwayatun sing tablughu haddad tawatur lah. Karena semua versi kiai, versi film, versi buku kan semuanya sama Pak Zarkasi apa? Enggak, semuanya menceritakan sama. Kalau Wali Songo itu tidak main kekerasan tapi merubah. Kalau orang-orang yang terlalu liberal kan ya orang rubah, malah tadi seneng aja kalau ini semua orang pakai hijab ribet. Nah, itu yang ribet kalau sampai ganti niatnya gitu. Ribet gak punya pandangan tadi loh pada perhitungannya itu ribet kalau perhitungannya gitu. Ya ini jelas ya. Kelompok ketiga dan ini menurut saya yang luar biasa wa ilaman yang zuri ilaihi bi ainir rahmah wa la yu'athirul muqata'ah wa tabal. Fahadihi daqaiqu diniyatun takhtalifu fiha turuqus salikin. Ini satu detail-detail yang mulai dulu orang itu beda-beda karena mungkin organ kita beda, psikologi kita beda. Kalau orang sosiologi mungkin ngamati latar belakangnya beda. Ada orang tuh santunya minta ampun, tak tanya tak pikir dia turunannya orang baik. Kalau saking santunya saya nanya kiai aja kalah sopan sama dia. Tak tanya kamu kok orang baik padahal enggak anaknya kiai. Karena saya trauma ditabuhi bapakku terus. Jadi dia sama orang karena trauma. Betapa ada enaknya dikerasin. Ya, nasibnya baik dia kok, kesimpulannya gitu. Ada yang dikerasin bapaknya terus dendam. Anaknya yang kena.
Banyak orang yang mencintai istrinya, tak pikir dia turunannya orang yang sangat mencintai istrinya, ternyata enggak. Saya tahu sakitnya dicuekin suami. Ibu saya itu korban bapak saya. Gara-gara trauma itu terus sayang sama istrinya. Karena ibunya korban dibiarin sama bapaknya, ditinggal kemana-mana. Jadi kadang manusia itu nggak bisa ditebak. Ada yang anaknya orang harmonis, dia ada harmonis. Kok monoton ya? Ya ribet kalau sudah mukallibal qulub nggak pernah tahu kita. Ya, makanya sudah lah, donga aja ya mukallibal qulub sabit qalbi ala din. Ini para istri harus donga ya mukallibal qulub sabit qalba zauji ala mahabbati. Tapi aku yakin bapak-bapak enggak berani doa gitu. Sabit qalbi ala mahabbati zaujati enggak berani. Takut goblok saja. Kayaknya monoton tadi. Ya. Ya jadi jelas ya, ini masalah-masalah yang nggak mungkin ada kesepakatan ya. Ini jelas fahadihi daqaiqu diniyah takhtalifu fiha turuqus salikin. Nah, daqaiq itu artinya gini ya. Daqaiq itu sudah detail. Dikoh dan daqaiq jamaknya daqiqah. Dikoh itu detail. Bukan daqaiq bahasa Arab sekarang artinya menit. Oh, daqiqah daqaiq. Ada menit barang ini apa dari ini maksudnya dari kata dikoh apa? Detail. Detail itu maksudnya gini. Saya beri contoh ya, semoga contoh ini tidak menyinggung siapapun ya, karena ini murni contoh. Misalnya ini ada warung kopi ya, warung kopi itu dijaga orang cantik, ramah. Terus ini itu dijaga orang solihah tapi judes. Sini boleh utang, ini nggak boleh utang. Ini contoh gampang saja, contoh yang awam saja, model goblok saja lah. Kita ngaji model awam saja. Terus kamu orang netral. Maksudnya netral ya tidak soleh-soleh banget, ya tidak fasik-fasik banget. Ya kayak kelas-kelas gini kan nggak soleh-soleh banget. Ya nggak jelas lah bahasa pasnya itu nggak jelas. Kalau bahasa Qur'annya wa akharuna atarafu bidunubihim kholatu malan solihah wa akhara. Delok kiai ya gelem, delok wedok ya gelem. Konser ya teko, pengajian ya teko, ini jenis kholatu amalan solihah. Wah, akhara saya. Jadi Quran sudah gambarkan. Makanya kelompok kayak kamu itu termasuk kelompok yang dibayangkan Quran. Tapi ya taruhu bidunubihim kalau malam ya istighfar. Astagfirullah. Sudah pas lah gambaran Quran itu pas sudah kamu partainya itulah jelas sudah. Kan kita nggak mungkin partai wa minhum sabiqum bil khairati fi enggak lah. Ambune ndak kelihatan. Kalau kalian sudah wali pasti saya tahu kan ada daftarnya. Wali itu ada daftarnya, ada anggotanya, ada apa? Ada membernya ya betul ya. Ya saya ulang lagi ya. Ini solihahnya solihah itu ya solihah. Ini misalnya orang ya gitulah. Saya tidak mengatakan sampai nyuwun sewu orang nakal enggak. Pokoknya ini solihah banget, ini biasa misalnya. Terus tapi ini ramah, sudah ramah boleh utang. Cantiknya sama, kamu jangan bayangkan cantiknya sama. Cantiknya sama atau jeleknya sama. Kemudian ini boleh ngutangi saja, servisnya boleh ngutangi saja. Itu kira-kira kamu marung kemana? Ke sini kan? Yang boleh utang kan? Karena al-insan abdul ihsan. Nah di sini juga sama. Jangan-jangan anak-anak muda itu suka jagongan di gardu di tempat orang nakal karena ada kopi gratis, boleh nyetel tip bebas. Sementara sowan ke orang soleh harus banyak etika, banyak tatanan. Nah, jangan-jangan mereka agak tertarik kita di sini ihsan, merasa dapat baiknya si yang punya rumah, di kita enggak. Nah, di sini sirnya kenapa kiai alim itu sama anak-anak muda suwon santai. Itu awal dakwah itu karena manusia itu pasti al-insan abdul ihsan. Manusia itu budaknya kebaikan. Makanya kenapa kiai Jawa itu suka nyuwun sewu mayoran, suka makan-makan. Itu bukan terus buat kok iku sunai Rasul piye dalile piye. Ini urusan daqaiq, sesuatu yang hitung-hitungannya sudah jelimet. Bukan tekstualis, ini sudah jelimet. Jangan sampai di tempat orang-orang nyuwun sewu yang kurang baik itu makan-makan mayoran, ketemu wong saleh mentuk ijazah we. Kon maca ngene, kon poso ngene kan. Nah, ini cerita aja, kamu enggak, makanya saya bilang enggak perlu nyinggung siapa, ini teori. Daqaiq itu. Nah, tapi kalau bawaannya orang soleh itu rileks. Bapak saya itu saya menyaksikan, setiap sama tamu itu guyon. Tamu belum duduk aja mesti ibu dibilangin kon gak maaf. Karena tamu zaman dulu itu memang sering gak kelar marung. Tamu saya guys, apa bertamu nang hotel, mangan sih ribet. Nah, kalau al-insan abdul ihsan, jangan-jangan orang kesini itu Allah nyalakan kita karena kita salahnya kurang ihsan.
Makanya diantaranya doanya orang-orang dulu, ya Allah jangan berikan ke orang-orang fajir, orang-orang fasik satu kenikmatan yang saya harus berutang jasa ke mereka. Karena berat, ke depan itu berat. Jadi jangan-jangan kita dakwah tidak mandi itu kurang kompetisi lah istilahnya. Nah makanya Wali Songo itu sikapnya simpati. Ya tadi. Makanya terus guyonan di dunia sufi, meskipun guyonan itu masuk akal. Kok tidak marung yang solihah, kok marung yang enggak solihah? Kalau yang ini senyum, ini merengut. Nah, di sini pentingnya senyum. Meskipun fikih berfatwa senyum itu sunat, saya ulang lagi, fatwa fikih formal itu kan senyum itu sunat. Tapi ada surah yang senyum itu wajib. Ya tadi misalnya kamu kalau jadi kiai senyum orang ngaji ke kamu. Tapi kalau kamu enggak senyum orang ke ngaji yang aliran sesat, misalnya belajar yang aliran sesat. Hanya karena orang netral itu untuk ngukurnya senyum. Bawaan sowan kiai dimarahin ya sowan yang enggak kiai enggak dimarahin misalnya. Nah di sini hebatnya Quran. Bayangannya walaupun tafadzul ghalidul qalbi lan faddu min qawli. Kalau kamu jadi kiai kurang simpati pasti orang itu bubar. Di sini fatwa fikih sudah tidak berjalan kalau senyum itu sunat. Ada wajib. Tapi bukan wajib yang keliru kak tadi jabu malam wajib enggak, ini wajib yang karena hitung-hitungan syariah itu. Lo coba ya, mana ada wong soleh yang top ya. Sekedar kita mungkin pegawai negeri atau lurah, orang ke kita harus prosedur. Sementara kadang ke tempat yang kurang baik nggak usah prosedur. Orang kan nyaman nggak diatur timbang diatur. Bawaan gitu saja sudah membatasi akses kebaikan kan. Jadi lepas dari kita tidak bisa melakukan, tidak apa-apa. Ini kan kita fair secara ilmiah, hitung-hitungannya gitu. Dakoek itu kira-kira hitung-hitungannya begitu. Makanya kiai-kiai yang dulu itu meskipun dalamnya dibatasin, karena kiai juga butuh istirahat, butuh macam-macam. Kalau pondok itu enggak 24 jam, karena semua orang bisa mengakses. Saya tuh kalau ngaji Rebo itu ribuan, enggak mulai orang jelas, enggak jelas, setengah jelas. Yang wali, setengah bulat, setengah buron, ada semua. Sampai ada yang setengah buron pernah ketemu polisi yang ngaji. Saya ini mau nangkap kamu malah ketemu di sini jadi sudah lah Pak, atas nama hormat Gus Pak, nangkapnya nanti aja. Karena ketemunya pas ngaji. Karena kebaikan nggak boleh dibatasin. Coba kalau saat pengajian tak batasin, yang dokter saja, yang DRS saja, yang begini saja. Sementara dangdutan nggak dibatasin. Suatu saat maksiat lebih besar ketimbang ngaji. Itu saya ditanya Allah, salam hak batasin. Saya juga nggak bisa jawab kan kira-kira gitu. Nah ini dakoi, maksudnya ini cerita saya tidak ingin nyinggung siapa ini, maksudnya dakoi itu suatu yang perhitungannya detail. Detail itu jelimet. Ya saya teruskan ya. Tapi kamu jangan kaget kalau setiap angkatan beda. Ini jelas wa yakunu amalu kulli wahidin ala ma yaqtadi halu. Terus wa muqtadul ahwal fi hadil umur imma makruha aw manduba fatakunu fi rutbatil fadail wala tantahi ila tahrim wal ijab. Nah ini jelas. Metode-metode itu sudahlah. Paling kalau benar ya mandubah, kalau salah ya makruha. Kamu jangan kalau orang salah metode tahrim enggak bisa. Oh metode itu misalnya gini, ada orang enggak nahi mungkar. Oh ini haram, kiai kok enggak punya kepedulian enggak nahi mungkar. Ya jangan gitu, ini urusan manhat. Manhat itu enggak bisa berstatus tahrim atau ijab karena ini fleksibel bimuqtadul hal wal waqti. Jadi ini alimnya Imam Ghazali ya, tidak bisa. Fa inna takhil tahta taklif aslu ma'rifah lillah wa aslu kubadalika qad la yata'adda minal mahbub ila ghairihi. Wa innamal mu'tadi ifratul khub wastila'u. Wa dzalika la yadkhulu fil fatwa wa tahta dhahiri taklif. Jadi rasa itu tidak bisa dikendalikan taklif. Artinya gini, agama saja itu tidak bisa ngatur-ngatur rasa. Ini kan misalnya gini, contoh gampang ya, kamu tidak usah tersinggung, pasti kamu mengalami, bukan mungkin tapi pasti mengalami. Wadah orang rokokan, keriting, juelek, puwesek, wedut rokokan, itu rokokan dulu, itu kayak mau angkel. Wah semua angkel harus dianggap cawe itu orang bener. Baru ketemu cah wayu menarik rokokan, mesti oleh mangkel gitu. Pas jam jujur, tidak usah munafik kamu. Betul ya? Ya betul. Jadi itu nggak bisa terus. Misalnya wong tuamu pesen gini, cung, kejogeman pacaran mbek cah wedok sing rokokan. Jebule sing rokokan wayu cuwantik wong sopan misalnya. Yo rokokan tapi sopan.
Terus kayak mesti ibu ngono. Larangan kok ngono gitu. Tapi misalnya si rokokan welek, gedut, keruiting. Wes lungguhe nyigrek, bener ibu ora oleh paling. Ternyata pembenaran Anda ini butuh fakta yang lain gitu. Ya iku elek mbek ayu gitu, Mas. Lu kayak ngandel gak? Makanya guyonan yang kiai-kiai kan gitu. Pak Kaji, anak sampean tombok innalillah. Tapi menang. Itu ya guyonan, tapi menurut saya itu betapa manusia itu mudah diombang-ambingkan nih. Masyhur tuh guyonan di kiai-kiai. Pak Kaji ono cawe itu numpak sepeda motor GL Max Pro, zaman di saya kan sepeda lanang. Wah, luput suwo kebablasan. Bareng ngono to. Tapi niku ponakane jenengan, muga-muga terus pro pangeran. Ternyata orang reaksi ya berdasar kroni kan. Kalau yang maksiat orang lain yang ada hubungan dengan kita, ben dilanat pangeran gitu. Setelah dikasih tahu ini ponakane jenengan. Muga-muga terus pro pangeran. Jangan-jangan kita juga gitu loh. Dengar orang yang maksiat di tempat-tempat maksiat langsung benci. Tapi bareng dikabari, ini ku koncone jenengan sing nate nyervit gratis jenengan traktir. Muga-muga bareng itu. Reaksinya. Karena al-insan Abdul Ihsan. Jadi ini bukan fatwa yang mengikat ndak. Nanti takut ijabu malam yajib tadi. Tapi ini kita ngomong ilmiah. Kita ngendikan ilmu berdasar yang difatwakan Imam Ghazali di kitab apa? Ihya. Jadi ini pernah tak baca di depan 100 ulama di pas 100 harinya mungkin lebih ribuan mungkin yang datang pas acara itu. Dan itu dilegitimasi. Jadi ini mutafak lah. Karena saya tidak ngomong mingki bali nafsi tapi berdasar teks yang ada di Ihya. Soal nanti misalnya kita salah di interpretasi atau salah di perilaku, ya itu normal kita sebagai manusia. Tapi saya pastikan kitab ini orisinil. Bahwa mulai dulu menanggapi kemaksiatan, kemungkaran itu terjadi 3 kelompok. Tapi semuanya tentu ingin merubah. Saya pastikan yang yahlidul qola juga tidak karena kebencian pribadi. Yang lunak juga bukan karena menikmati. Lah yang ribet kita ini kan lunak karena ini kalau yang cantik ke masjid sudah Islami, wah nggak ada pemandangan lah itu yang ribet. Jadi gayanya halus tapi banyak kepentingan. Ya ini jelas ya. Jadi mulai dulu makanya Imam Ghazali sampai punya gelar Hujjatul Islam. Di sini kelihatan apa detail-detailnya Imam Ghazali. Dan beliau berargumentasi. Zaman sahabat pun ketika melihat seperti itu ya beda-beda kan. Di antara yang didawahkan beliau kan mulai periode apa? Sahabat kan, beliau ngendikan apa itu? Fa inna na'lamu annal ladzina syaribul khamra wa ta'atu al fawahisha fi zamani Rasulillah sahabah maka nuyuhjaruna bil kulliyah bal kanu munqasimina. Jadi beliau cerita mulai dulu masyhur kan dulu di sahabat. Ya, itu ada orang namanya Nuaiman, kila namanya Abdullah. Itu di Bukhari jelas. Wa kana yulaqabu khimaron. Saking dableknya itu teman-temannya kalau manggil tuh khimar. Terus wakana yuthiku Rasulullahi kasiron, dan dia yang orang yang mudah memperbuat Nabi itu tertawa-tawa. Bawaannya itu bodoni webek Nabi. Masyhur itu. Kalau dia ada pedagang keliling itu Bu atau Pak sini dahar sama Nabi. Setelah dahar, lagi sing bayari sapa? Ya jenengan derek dahar. Masyhur itu. Ya sahabat ya ada yang gitu. Lah itu kalau mabuk enggak di masjid enggak afdol dia. Gak mau di bar, kalau mabuk di masjid. Dia tidak pernah lihat jauh dari Nabi, nggak pernah. Kalau mabuk itu di masjid, sama sahabat-sahabat lain dia dikhat. Dikhat itu diberi sanksi, kalau bahasa pondok ditakzir, ditakdib. Saking overnya sahabat yang mentakdib, ada yang ma'aktsaroma syarib tal khamrat abena di Rasul. Kowe cek nemen ngarepe Nabi kok ngono kelakuan, anta malun. Kowe ku malun. Tapi apa kata Nabi? La tal'anuhu fa innahu yuhibbu wa rasulah. Masyhur itu di kitab Bukhari. Itu oleh komentari Syurahul Hadis, falam yukhriju bil maksiyah anil mahabbah. Ternyata ketika orang ini maksiat, Nabi masih mensifati punya karena dia tidak mau jauh dari Nabi. Kan banyak orang-orang fasik yang bawaannya enggak mau jauh dari kiai. Makanya orang Indonesia itu kemungkinan tidak tobat itu kecil karena pas nakal ya cek para kiai. Dijazai aja diwoco. Jadi misalnya nyon sewu bar delok maksiat entek 1 juta, ini orang masjid ya isek nyumbang.
Cuma kok mau saya ketahui. Ijek ngimbang gitu loh. Tapi buahnya. Jadi akhirnya ya orang ini orang baik. Saya punya tetangga kalau tukaran sama suaminya itu jujur betul. Kenapa nak tegakno kopi ra gelem, senane ngopi ning warung. Ning kono nak nyugoi mbek senyum kowe ora. Istri kamu kalau nyugoi, oh ngombe. Di warung kan ngersakno nopo. Padahal cantiknya kadang ya sama atau kadang cantik istri kamu. Gara-gara dua. Lah itu sudah takoek apa? Takoek. Ini urusan kompetisi itu. Ke kiai dimarahin, ke sini di servis. Ini monggo lah kita belajar bahwa banyak sebagian riwayat disebut Rasul Akli Badal Iman Billah At-Tawaddud Ilan Nas. Setelah kita berargumentasi ilmiah secara tauhid, urutan dakwah berikutnya At-Tawaddud Ilan Nas. Kita harus bersikap simpatik dengan harapan simpatik itu membawa orang ila wahi wa rasuli. Kita tidak punya kepentingan pribadi, punya pengaruh banyak, membernya banyak, tidak lah ma'adawah min dalik, tidak. Tapi setelah kita at-tawaddud ilan nas, coba Rasulullah itu tiru. Sholat itu kayak apa baiknya? Logikanya barang baik tambah lama tambah baik. Tapi itu mukhalafah, itu bertentangan dengan sunnahnya manusia yang suka cepat. Nyatanya imam yang cepat itu yang lama itu yang disalahkan Nabi. Logikanya kan sholat lama, Qur'annya fasih. Yang imam itu Mu'ad bin Jabal. Nggak muntah itu, nggak apa. Mu'ad itu sahabat paling fasih, paling alim. Artinya bacaannya itu udah bikin kuping panas ini. Yang ngomong ini loh saya. Itu ketika kelamaan, yang disalahkan Nabi itu yang kelamaan. Karena supaya orang seneng sholat, ya sholat itu jangan jadi problem dong. Cara nggak jadi problem gimana ya? Jangan lama. Kayak apa agama ini? Sholat loh, sebaik sholat aja dikompromikan dengan hukum sosial. Karena kalau sholat terlalu lama, nanti ibadah jadi problem. Sampai segitunya. Ya makanya apalagi kalau kamu sudah ngerasa suaranya elek, tak baku tuh kulhu lah. Terus suaranya elek bakoroh. Suaranya elek. Ini kok diding-didingan? Mustaqim, bagus gak suaranya? Paling bagus ini. Sholat sih. Ya gitu aja ya, dibagi ya, yang suaranya tidak bagus, suruh imami duhur, asar aja. Tadi yang bagus biar maghrib apa? Isya ya. Ya gitu aja. Tapi ya sudah teruskan ya. Jadi yang jelas ada kelompok ketiga, yang jelas ini ya, yang kalau kita bisa niru ya, wa ila man yang zur ilaihi bi ainir rahmah wa la yu'athirul munqata'ah wa tabaq. Nah ini ketika Imam Ghazali fa hadhihi daqaiqu diniyah. Ini detail-detail yang setiap turukus salikin itu beda-beda. Wa yakunu amalu kulli wahidin ala ma yaqtadihi haluh wa waktu. Jadi mulai dulu ini urusan relatif, urusan subjektif. Jadi tidak bisa kamu ada orang itu maksiat. Bawaannya kalau nggak dikerengi ramari ya ada. Yang bawaannya dikerengi tambah nemen ya ada. Bawaannya nggak jelas ya ada. Banyak ya kalau itu banyak. Jadi mulai dulu tuh ulama dulu tuh fair seperti itu nggak perlu diperdebatkan. Nah, sudah mulai dulu ya beda bimuqtadal hal wal waqti ya. Nah sekarang orang kan milih kalau yang keras nyari dalil keras terus, yang lunak cari dalil lunak terus. Akhirnya dalil kok dicari-cari itu gimana? Ciri utama kebenaran itu fi awali wahlah. Ada ciri utama kebenaran itu al-badihiyah. Makanya kalau dalam ilmu ushul fikih disebut watabadur alamatul haqiqah. Penemuan pertama itu bukti yang digandaki Allah hakikat. Misalnya kamu sama orang nakal tanggo kamu, Anda nih malah nemen. Spontan orang itu pasti gitu. Karena di mana-mana sosialisasi itu dibutuhkan. Ketika negara atau kiai atau tokoh mau bikin apa, pertama targetnya mesti sosialisasi. Sesuatu pasti ada tadrijan. Itu siapapun, teori manapun, di dunia apapun. Ya itu namanya badiyah, pikiran segitu itu disepakatin. Nah kita kalau langsung marah, langsung mengusir itu udah pikiran badiyah yang konsensus. Misalnya anakmu nakal, dengar misalnya nyusahu ke anak kiai, dengar anakmu pacaran. Pikiran pertama itu seorang manusia itu, ya sedikadani si api-apian. Karena tadi itu badihi, itu orang itu. Kamu kepengen beli mobil, pikiran pertama ya nggak sih nabung sih, mesti begitu. Nah, jadi
Ya pasti begitu lah itu kalau kamu ngukur mana yang benar tuh at-tabadur alamatul haqiqah. Kalau kamu ngaji usul fikih itu kan at-tabadur alamatul haqiqah. Alhamdulillah demikian tadi pengajian hari ini bersama Gus Baha. Semoga pengajian hari ini bermanfaat bagi kita semua yang mengikuti pengajian ini, baik yang hadir secara langsung di sini maupun mendengarkan melalui channel YouTube ini. Tema hari ini adalah jangan sampai kita menyesal di dunia dan akhirat. Semoga uraian dari Gus Baha hari ini tentang tema kali ini kita bisa menerima dengan baik, kita bisa memahami sehingga kita akan melakukan apa yang baru saja diajarkan oleh Gus Baha dalam pengajiannya hari ini. Terima kasih. Sampai jumpa kembali di pengajian Gus Baha selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.